ütle korraks mikrisse, et inimesed selle minu Patreoni peale läheksid ja raha kannaksid mulle. Sa oled näinud, kuidas ma elan nüüd, et võibolla nad mind ei usu. Mida ma ütlen? Kandke raha või? Ütle, et vaadake Hendriku Patreoni järgi. Mis siis üldse oli? Patreon. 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 Patreon, jah. Patreon. Jah. Yeah. Patreon. Jah. Yeah. Teeme ära. Ütle, et lihtsalt tee nagu kõlna. Ütle korraks mikrisse, et inimesed selle minu Patreoni peale läheksid ja raha kannaksid mulle. Sa oled näinud, kuidas ma elan nüüd, et võibolla nad mind ei usu. Mida ma ütlen? Kandke raha või? Ütle, et vaadake Hendriku Patreoni järgi. Mis siis üldse oli? Patreon. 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 Patreon, jah. Patreon. Jah. Yeah. Patreon. Jah. Yeah. Teeme ära. Ütle, et lihtsalt tee nagu kõlna. Väike teadane. Et minge kindlasti vaadake ka Hendrik Puntso Patreoni konto üle, et talle saab seal annetusi teha, et siis järgmised podcasti külalised ei peaks siin külma stuudioruumis olema. Siin on päris jahe juba. Ja ilmselt ilmad ei lähe soojemaks, et lähevad pigem külmemaks. Vaadake korra üle ja võib-olla kellegi leidub mõni euro Hendriku jaoks. 1, 2, 1, 2. Mis on lõikad ka seda pärast? Ütle sa ka midagi. 1, 2. Oota, ütle nüüd. 1, 2. 1, 2. 1, 2. See on mingi lägiga ju. Ei ole. Nii. Ütle nüüd. 2, 3. Oleme jõudnud stuudiosse Rigo Raimega. Kuidas sulle see Tallinna pakett meeldida on siis? Emotsionaalne. Jah, me täna käisime siis vaatamas Flora mängu, mis oli Partizan või? FK Partizan. Serbiast. Serbia teine klubi siis eelarve 21 miljonit peaks olema Wikipedia andmetel. Ja Flora karistas ära siis 1-0. Esimese poole lõpus löödi Magus Mahlane värav, peaga siis ilus värav nagu FIFAs. No. Ja poisid hoidsid seda ilusti lõpuni. Et väga meeliüleldav kogemus oli ja et siin shoutout minu vanale kursavennale Mihkel Kotkasele, kes neid pileteid provaidib, et mul on praegu sel ajal väga oluline, et ma saan ikkagi, noh, seal vipis saab sooja süüa ja värki särki õllet lubad isegi, et noh, töötuna inimesena on hästi vajalik. Kuule, makroonid olid isegi. Ja ei ongi, see ongi see, et no jalkas on ikka teine rahana. Kuskil Eesti rattavõistlustel, no parim on see, et sa saad ise osta 3 euro eest neid soolaleibu. No vahest saab mingit suppi või midagi ikka anteks. No sa räägid praegu sellest jah, et kui sa oled ostnud ise endale selle mingi stardipaketi ja siis seal sees on. Selles mõttes on nagu jalkastik. No ütleme jah, see oli nagu meie jaoks oli nagu rahata pakett. Ja ei siin pealinnas ikka elu käib vaata. Käib muidugi, jah. Täna väga palju staare ma ei näinud, aga eelmine kord olid, jah, Ott Lepland. Kuidas ei olnud Tallinna linnamajanduse või linnaplaneerimise osakonna juhataja oli seal? Jah. Noh, nipet-näpet ikka leidus, aga midagi nii hulle ei olnud, aga no, Tallinnas on ikka elu on ikka teinena. Oled sa nõus minuga? No teine on kindlasti, jah.
aga kas ta just parem on, ja seda ma ei oska öelda. Et sa oled nüüd Saaremaal tagasi oma rännakutega. Jaa. No siis on hästi. Aga ma räägin, jah. Mulle meeldib pigem Saaremaal rohkem kui Tallinnas. Jah, ma olen, ei no nii ja naa. Ma arvan, siis igakord ei ole sellist pakettiga nagu praegu on. Seda küll, aga midagi ikka. Ei, ma olen nõus tegelikult vahepeal viskab Tallinnas ka ikka koppa ette. Aga siis sellepärast ma sunningi vahepeal ennast nagu neid võimalusi kasutama, mis võimalik kasutada on, et see on ainu üks põhjustest, miks ma Tallinnas olen üldse vaata, et midagi teha ja siis noh, ongi üks päev siin jalkat vaatamas, üks päev siin hokit vaatamas, et ma olen ikka nagu spordilembeline inimene ja tore on, et aga jah, mingi jalgrattaga sõita siin Tallinnas ei ole nii mõnus, aga samas, noh, ma elan siin Põhja-Tallinnas, siit on suht hea isegi välja minna nagu üllatavalt hea, et jah, saab igale poole liikuma ja ei ole üldse nii nagu hullu, et eks ta on arjumise esi, ma arvan ka. Jah, aga Rigo, sinuga tegelikult meil on paljust rääkida täna. Noh, just nagu noh, selles mõttes, et meil on nagu pikk ajalugu ja me oleme nagu mitmetesse seiklustesse koos sattunud. Meil oleks veel rohkem rääkida, kui me poleks kaks viimast õhtut juba koos olnud. Jah, see on küll jama, jah, et me rääkisime põhimõtteliselt kõik oma juhtud ära, aga ma võtan need mõned huvitamad lõigud ikkagi üles siit, et mis võtta on. Aga Rigo, jah, on mulle nagu suure venna eest olnud siin juba sellest ajast saadik, kui ma Saarema jalgratturite klubiga Viking ühinesin ja siis Saaremaal saime kõvasti pull ja siis läksid eluteed edasi, et meie läksime siis oma gängiga sinna spordikooli ära. Sul ei ole siukest podcasti veel olnud, kui sa oigist ei peaks rääkima. Ja aga see on elu osa, minu elu osa. Ja me läksime sinna ära, aga sina ei läinud, nii et me ei pea sellest rääkima. Sina, mis sa tegid siis, kui Saaremaalt kõik kaastalendid ära kadusid? Ma ei mäletagi, kui nad läksite kooli. 2009 lõpp või 10? 9 vist, jah. 9 september. 2009 ma olin ikkagi Saaremaal veel. 2008 ma olin Iisraelis pool aastat. Siis hakkas juba pihta. Jah, aga siis ma olin aasta vahepeal kodus. See oli enne seda, kui rattasport Iisraelis popiks sai või? Jah, kindlasti siis. Võibolla ta oli populaarne, aga selles mõttes, et seal ei olnud. Kui sa võtad, kus asi nagu täna on jõudnud seal, siis selline ta ei olnud. Et tegelikult selles mõttes Räime nime oli juba Iisraelis ennem teada, kui Mikku sinna algirjastati, et sa olid nagu ikkagi selles mõttes tee rajanud. Seda ma ei tea, kas ma teed rajasin, aga ilmselt nime teati, jah. Aga jah. Ja siis olid Iisraelis ja siis vaatasid, et see sporditurismi värk on täitsa mõeldav. Jah, aga siis ma olingi ikkagi aasta vahepeal kodus pärast, ma ei mäletagi, mis põhjustel täpselt. Ja 2010, jah, siis ma läksin Martiniikile. Ja Martiniik on siis Kariibi mere saar, Prantsuse meretagune saar, mis asub siis Kariibi meres, juba mainisin. Ja see oli siis sootuks eksootiline koht. Ja sellega oli selline huvitav asi, et algul, kui see nii-öelda pakkumine tekkis. Kuidas siuke pakkumine tekib üldse? Minu arust see pakkumine tuli kuidagi läbi. Toega oli Eestis siuke rattaportaal või lehekülg nagu Rattaprofid. Mm-hmm. Ja siis seal oli selline eestvedaja nagu Eerik Ennoäki. Ja tema kaudu kuidagi tuli see. Ma ei teagi täpselt, kuidas see nagu temani tuli ja ma isegi ei mäleta täpselt, kuidas see minuni jõudis. Aga kuidagi need asjad läksid nii ja siis põhimõtteliselt mina ütlesin klubile jah ära, aga pärast jah, sõna ütlemist, siis ma sain alles aru, et reaalselt, kus kohas see klubi nagu asub. Et minu jaoks algul oligi see, et Prantsusma meeskond, et okei, Prantsusmaale minek. Aga ütleme nii, et pärast me jõudsin tegelikult palju huvitavamasse kohta.
siis kui lennupiletid hakkasid vaatama, siis vaatasid võibolla jah. Ei, natuke ennem ikka, aga selles mõttes jah, et ma ütlesin jah neil ennem ära, kui ma tegelikult väga kursis olin, et kus kohas see esi asub. Ja siis sa reisisid sinna kunagi talvel ma eeldan või? Ei, ma läksin sinna kevadel. Ma isegi jõudsin Eestis mõned võistlused ennem sõita. Mm. Käisingi veel kevadel, käisime Hispaanias laagris. Ja see tekiski seal laagri ajal kuidagi, ma arvan, mikki veebruar, märts. Kirjelda seda pilti, mis seal ees ootas siis sind? Ma võin kirjeldada seda pilti selles mõttes, mis mul ennem räägiti, kus mulle klubist öeldi, et seda, ühesõnaga mingid tingimused, et maja mere ääres, siis mul viskas kohe siukse. Võibolla ma googeldasin isegi, et millised sealsed majad mere ääres olid välja näha, need olid väga ilused. Ja siis, kui ma lõpuks sinna selles mõttes ikkagi kohale jõudsin, siis maja ei olnud päris selline, nagu ma olin ette kujutanud, et see oli selles mõttes, noh, meie mõistes Eestis ma arvan ei oleks võimalik elada siukses majas. Et see oli ikkagi nagu rohkem nagu hüti moodi. Ja see maja oligi veel nagu pooleks, et pool oli siis nii-öelda minu eluruum ja teisel pool käisid kalamehed kalasi puhastamas, mis nad olid hommikul püüdnud merest. Ja see oli siuke nagu selline päris tugev kalapoe lõhn oli üleval kogu aeg. Kalakas. Nojah, ühesõnaga ette ruttavalt võib mainida seda, et mina läksin ka sinna siis 2 aastat hiljem või kui palju enam mina tulin. Kõigepealt... Ja siis oligi nii, et esimene aasta ma olingi täiesti üksinda. Uh-huh. Ja esimene aasta, kui ma olin seal, siis see oli nagu, ma arvan, et mul ei olegi pärast seda aastat siuksed momente olnud elus, et mul ei olnud interneti seal, mul ei olnud nagu mitte midagi seal. Et ma jah, lugesingi raamatuid ja tegin kõike siuksed asju, käisin trennis ja see oli nagu jah, selles mõttes üsna siuke üksik elu. Teine aasta tuli Jörge Matt sinna. Mm-hmm. Õnnestus selles mõttes rääkida ta ja siis kolmas aasta oli see, kui siis sina ka veel tulid nagu lisaks. Ja meie klubi koosseis põhimõtteliselt kolmas hooaeg oligi selline, et meil oli klubis 3 eestlast ja 1 venelane. Mm-hmm. Ja kohalike vist ju ei olnud meil väga. Villi tegi midagi või? Mis teema sellega oli? Üks prantsuse jah, kohalik. Selles mõttes ta jah, mingid sõidud tegi, aga ütleme, et selline põhituumik või kes nagu kogu aeg oli olemas, olidki siis ütleme ikka toore sidablokk seal. Ja veel saarlased, 3 saarlast ja venelane. Oli küll jah, aga jah, kui sulles ma ei mäletagi väga seda aega, kui sina Jörgsiga seal olid. Võibolla midagi tegelikult teha mingi pildi. No, Jörgen oli seal, põhimõtteliselt oligi oigi nii-öelda kõrvalt seal, et ta käis koolis veel siis. No aga mul oli sama asi viimane aasta. Ah, sul oli ka niimoodi? Jah, okay. Jah. Sest me ei olnud samas... Ma ei mäleta, et sa oleks koolitükke teinud seal. No võt, ma olin selles mõttes, mul oli räägitud klassiõdede asjadega, nemad tegid minu eest asju. Väga osav. Mm. Aga jah. Ja siis me olimegi lõpuks 3. aastasel välja ja ega elu suures plaanis ei muutunud seal võrreldes sellega, mis alguses oli. Noh, interneti saime aine. Ja aga noh, see oli ju ka selles mõttes, et jah, ta oli nagu olemas, aga kui siis mõtlen, et kõike, just need siuksid olmeprobleeme tekkis meil nagu aja jooksul järjest juurde. Et esimene aasta mul ei ole neid asju ei olnud seda, kus ma oleks pidanud ilma elektri ja konditsioneerit olema seal või kus mul ei oleks vett enam olnud või... Ja sest meil oli siuke lugu ükskord, et elekter läks ära. Ja noh, muidu ei oleks elektri ära minek väga suur probleem, aga seal ongi see, et kuna väljas on reaalselt nagu 40 kraadi päeval ja öösel on ka suhteliselt, noh, öösel on ikka nii palav, et magada on rõve aine. Ja siis oligi, et meil ei olnud enam konditsioneeri, mis tähendas seda, et me olime 4 kesi seal kuskil toas lihtsalt, noh, nagu mingi kasarmu elu oli seal, selles mõttes ruumi oli kõike väga vähe, kõik tahtsime seal konditsioneeriga toas, olen üks tuba oli konditsioneeriga. Ja siis kuidagi, ma mäletan, seal oli see case, et me kuidagi saime laenatud elektrit naabrilt, ainja. Tegelikult selle elektriga vist oligi see teema, et see ei olnud lihtsalt, et elektrit ei oleks olnud, vaid vist klubi nii-öelda juhtkond oli jätnud elektriarvet juba pikalt maksmates ja elektrist võeti ära meie majast. Ja siis ühesõnaga elektrit ei olnud, aga me laenasime seda ikkagi nagu pikendusjuhtmega. Mäe otsast naabri käest tõime. Ja. Aga seal oli see aga, et naaber ütles, et kõigi muu jaoks võite kasutada seda elektrit, aga mitte konditsioneeri jaoks. Eks? Just, aga meil oli seda vaja ainult konditsioneeri jaoks tegelikult. Mis oli väga kummaline olukord.
Ja siis ma mäletan, et me... Ja naabri elas meil nagu seal üleval künka otsas põhimõtteliselt, et tal oli nagu hea ülevaade ja vaade meile nii-öelda. Ja ta väljas nägi seda, kuidas see konditsioneer huugab vaata. Aga siis oligi siuke seis ju, et me ei saa... Ühesõnaga, mul oli pohku, jah? Ma ütlesin, et ärme pane seda sisse vaata. Et ärme annama seda viimaski natukest ära, et meil on net siis vähemalt päeval vaata. Ja siis, ma ei mäleta, mis sina olid, aga Jörgs oli nagu seal, et paneb, noh, ma ei saa magada, kui konditsioneer ei ole, et paneme sisse riskime, vaat ootame natuke. No, ma arvan, et see oli ikkagi selles mõttes, ma arvan, et ma olin pigem Jörgsi poolel, ma eeldan, et see oli selline demokraatlik otsus seal, et ilmselt enamus ikkagi tahtis, et see sisse pandeks ja siis see pandi sisse. Siis pandi sisse ja mis juhtus, siis see võeti välja. Ja siis tõmmati suht sekundiga välja. Ja siis ma mõtlesin, türa, meil ei ole netti ka omme. Aga ma ei mäleta, kuidas see lahenduse sai nagu? Ma arvan, et arve, et maksti mingi hetk ära ja siis meil pandi elektri tagasi. Aga kui me saime elektri tagasi, siis üsna kohe, seal võis olla nädal vahet või mõned päevad, kui meil võeti vesi ära, mille tegelikult äravõtmise põhjused olid ka täpselt samasugused. Ja siis olime samasuguses olukorras, et mingit lahendust oli vaja, sest pest oli vaja, oled seal kuradi higistanud 40 graadiga 3-4 tunnise trenni teinud, eks ole. Ja siis mäletan, me käisime, me pesime reaalselt selle poe veega ja kuna seal on ju hinnad nii kalli, et siis... No selles mõttes oligi, et seda tõi ka meile klubi omanik, aga lihtsalt ilmselt oligi see vahe, et elektrid oleks pidanud reaalselt ära maksma, aga kuna see Martinique on ka selline prantsusma, et seal saab tegelikult päris palju asju nii-öelda tšekkidega majandada, siis poesta sai tšekkidega osta ja noh, nendel asjadel ilmselt alati ei pea seal koheselt katet peal olema, et see on nagu mingis mõttes, ma arvan, natuke nagu meie mõistes nagu krediitkaart, et kui see nagu poest veeda sai kätte, siis ta tõi pudeli vett meile pesemiseks. Ja, ja siis oligi mingi vee hind, oli kordi 2-3 eurot, noh, 1,5, ma sain ühega vist tehtud või midagi siukest ja siis aga te panite mingi paari pudeliga vist. Ma täpselt ei mäleta, aga ma arvan, et mulle tundub jah uskumatu, et ma ühega ennast ära pesin. See on päris huvitavad situatsioonid olid, kus me ennast leidsime. Aga no praegu tagasi vaadates on tore. Tol momentil oli ajas natuke närvi, aga... Kindlasti meil ei olnud nagu... Jah, minu arust just oligi see, selles mõttes see konditsioneeri probleem oli nagu tegelikult üsna suur, sest... Mul oli väga raske nagu magama jääd õhtul seal. Ma mäletan, me läksime, või noh, te läksite alguses õues, ma tulin ka järgi, me magasime lõpuks, viskasime madratsid lihtsalt nagu õues, seal oli vähemalt see summer Tool. Breeze, jah, siuke mõnus. See oli päris hea mälestus tegelikult praegu, ma mõtled, seal kuskil päikse tähtede all vaata, mingi palmilehed sahisevad kõrval. No üsna siuke hea, ütleme, romantiline hetk, aga võibolla jah, mitte siis, kui kolme mehe vahel seal, et... Jah, ja too moment ka, kui sa oled ikkagi närvis, sest et noh, siis on kurat, mul on võistlus tulemas ja või mida iganes ja kuradi see läheb perse sinna, meil kõik unegraafikud, režiimid ja värgid. Aga sellest veel rääkida, et lisaks sellele me tegelikult palka ju ei saanud seal, meil oligi niimoodi, et me saime ainult nagu sööki ja lennupiletid ja kõik maksti kinni põhimõtteliselt. Kulus ei olnud ja siis kui nii-öelda võidad mingit võidurha, siis need saad endale, et see oli nii-öelda meie tiil seal on, jah, no tegelikult sellega on veel, ma isegi ei tea, kas see on meil kunagi jutuks olnud, aga tegelikult kui ma olin esimene aasta üksinda, siis mul oli palk. Me võtsime teine seda. Aasta ma sain vähem, kui tuli Jörgen, oligi põhimõtteliselt, jah, siis mingi osa läks nii-öelda tema ülalpidamiseks. Või ainult mina ei saanud palka, et ma arvasin, et kõik ei saa. Ei, ja kolmas aasta põhimõtteliselt ma siis ei saanud, jah, siis ei saanud keegi meist enam palka, et siis ma andsin enda kõik palka ära, aga siis meid oli kolm tükki ja ma arvan, et elu oli nagu parem selles mõttes. Okei, okay, ma ei mäletagi, et sa siuksed oferdused pidid tegema seal, et... Ma arvan, et seda ei ole meil väga isegi jah, jutuks olnud või jah. Mõtled, võtad Eestis mingis ehitusfirmas ja siit kutsud sõbrad juurde ja siis läheb kõik palka vähemaks, mida rohkem sõpru kutsud. Aga tööl on huvitav. Ei, no väga õige. Ilmselt see oli ka täpselt see sama asi, nagu ma rääkisin sellest esimesest aastast, kus ma olingi nagu täitsa üksinda seal, et siis jah, see isegi ei, mingis mõttes see esimene aasta siis või teine aasta poolest palgast loobumine ja kolmas aasta kõigest loobumine, et tegelikult see on nagu, jah, et me ei räägi ka mingitest väga suurtest summadest selles mõttes. Jah, aga ei, see elu oli huvitav seal ikkagi selles mõttes ka, et no siis me käisimegi nagu selle klubi bossuga
Patrick Pisson oli ta nimi. Käisimegi niimoodi, et iga paari nädala tagant või umbes niimoodi käisime poes, vaata kolmekesi. Siis olimegi nagu mingid lapsed lihtsalt toidu kärv välja ja siis panime kõik asju sinna korvi nii palju, kuidas käed käisid põhimõtteliselt. See oli jah täpselt nii, nagu sa läheksid. No jah, nagu sa olekski väike poiss, käid emaga poes, et siis... kuigi emaga on ilmselt see, et kui siis keelatakse vähemalt midagi, seal meil ei keelatud ka otseselt, et seal ikka võisime tegelikult kõike osta. See oli päris huvitav, jah. Palime küppareid ja asja, aga oligi, et me laad selle kuradi korvi täis nii palju kui saad, aga siis võtad enam vähem kätte ka veel nii palju asja kui saad ja siis juba pidi vaikselt otsad kokku tõmbama. Ma mäletan ühte sellest lugu, et ega noh, sellega oli meil ka, et toit hakkas juba otsa saama ja meil oli vaja uuesti poodi minna, aga siis Patrick ei andnud näole. Ja ilmselt olid raha probleemid jälle. Jah, ei olnud näole ja siis ma mäletan, meil on isegi mingid videod, kus Jörg selistab prantsuskeelt pursips. Ja... See ei olnud söögi pärast, see oli interneti pärast. See oli interneti pärast. Jörgenil oli too aeg oli värskelt pruut tekkinud ja siis tal olid mitu päeva juba suhtlemise laugud sisse jäänud. Ja... Võt, ma muretsesin selle söögi pärast rohkem, sest mul on selline naljakas lugu meeles, sul on meeles see, et ma hakkasin ka seal prantsuskeelt vaikselt õppima, eks ole, et, noh, et saaks nagu midagi suhelda või asja. Ja siis me olime üks päev trennis ja juhuslikult Patrick Pisson tuleb vastu oma, minu arust oli tal see peso pirukas on ja jääme seisma ja räägime ja siis ma ütlen talle enam vähem, et ma ei mäleta, kas ma ütlesin shop või butiik ja ma tahtsin öelda nagu täna, aga ma ütlesin enchanté ja siis ma ütlesingi enchanté, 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 mis tähendab tegelikult prantsuskeeles nagu väga meeldiv tutvuda, eks ole. Aga aujourd'hui on täna tegelikult. Ma ajasin need kaks sõna oma vahel segadusse. Mõtle, kui naljakas oli tal. ja ma olen, nagu mul nagu, enchanté? Nagu, et kas täna lähme vaata, et küsime, enchanté? Enchanté? Ja ma mäletan, ta nägu oli ka nagu sõiku, mis asja, mida sa tahad. no tal võis olla väike hämming nagu selles mõttes selles olukorras. Aga ta oli ka väga, tegelikult ju väga, jah, selles mõttes ka huvitav inimene. Ta oli selles mõttes klubi nagu nii-öelda president meil. Aga ta päris või päevane töö, ta tegeles ju siis mingi hobuste võidu ajamisega seotud panustamisega ühesõnaga. Ta töötas selles äris kuidagi. Kus ma ei mõnet seda ka jälle? Põhimõtteliselt, mis Prantsusmal on see BMW, kes on Tour de France'il oli mingi rohelise särgi sponsor. Võt selles ettevõttes ühesõnaga ta jah, okay. Tegeles hobuste võidu ajamisega. No põnev. Aga... Siis see neljas aasta tuli venelane. Kolmas aasta, sorry. Ja... Venelane oli tegelikult esimene aastaga, kui ma olin, siis ta ka korraks tuli, aga ta pidigi tulema põhimõtteliselt seda nii-öelda siis kõige tähtsamat võidusõitu seal sõitma. Aga tal tekkisid mingid probleemid seal enne võistlust, nende, et ta reaalselt oli seal, aga teda ei lubatud võistlema. Mina olin venelast ennem näinud juba. Okei, kas sa siis, mis probleemid seal tekida võisid? Arstlikus kontrollis tekisid mingid probleemid. Teisel? Esimesel aastal. Esimesel aastal, okei. Sa korraks nägitad, aga ta võimest ei teinud midagi koos nagu isegi. Me elasime koos ja selles mõttes... Aga ta nagu treenis seal mingi aja siis ka, jah? Ta oli seal, jah. Mm-hmm. Aga ta võistelda ei saanud. Okei. Siis ta läks, põhimõtteliselt jõudis sinna. Ma mäletan, et üks õhtu jõudis. Siis ta läks järgmine hommik tervise testi tegema. Ja sealt, mina ei tea, mis need tulemused seal täpselt olid või mis need põhjused olid, aga ühesõnaga nende asjade põhjal, ma ei tea, kas see oli tervisetest või dopingukontroll või mis iganes see oli, aga teda ei lubatud võistlema. Mm-hmm. See oligi jah, teine aasta ta ei olnud seal ja siis kolmas aasta ta tekis jälle uuesti kuidagi. Nii-öelda. Mm-hmm. Ja siis oligi niimoodi, et me jah, kolmes sai neli. Ja kui ta tuli, see oli ka ikka uskumatu tüüp selles mõttes, et ta tuli ju mingi, noh, mingi lõdev peki kogu oli ta lihtsalt nagu. Ta oli jah, selles mõttes mina olin teda nagu nii-öelda kaks aastat varem ka näinud, et siis ta oli ikkagi nagu, noh, nagu sportlane selles mõttes ikkagi väga, väga vormis ja see jah, kui ta kolmas aasta sinna tuli, siis ta oli no, kõvasti vähem sportlase moodi kui mina või sina täna isegi. Ja tüübi, aga tüüb võttis ennast käsile, tunduski niimoodi, et ta oli nagu, noh, Venemaal elas mingit täiesti savi elu, et siis tuli sinna, et tavai, nüüd on code time ja siis mäletad, sa tead dieeti. No, see kätte võtmine oli, jah, ma just tahtsingi selle niimoodi, et siit dieet oli väga huvitav, et küpsised ja Coca-Cola. Et... Ja praegala, jah. Ja oligi, üks 2-liitrine Coca läks põhimõtteliselt päevas.
suhkruga, mitte nagu Coca Free, see oli ka hästi huvitav nagu. Ikka suhkruga ja küpsised olid, see oli nagu hommikusöök tavaliselt. Okei. Okay. Ja küpsiseid see ka. Ja muud ei sõndki ja siis peale trenni ka ilmselt, no kokat läks nagu päeva lõikis nagu kogu aeg, ma arvan. Jah. Yeah. Aga siis oli jah, kas mingi kala või midagi ja... Ja üks toidukord päevas oli nagu maks ja vahest oligi, et ta ei söönud nagu üldse põhimõtteliselt, et see oli ikka väga... Rohkem jah, selles mõttes tarbis siis vedeliku kujul mingit energiat. Aga ei, vaikselt ikka kukkus maha poisil niimoodi, sest et seal, no, seal ongi nii palav on ja värki-särki ja kui sa, noh, ta, no, ta ikka jäi selgelt miinusesse, et okei, see kui sa lased seda 2-liitrist kokati värki, siis ikkagi ta nagu, noh, ikka näljutas ennast seal päris korralikult, et mingi tervislik asi ei tundunud see kaalu langetusmeetod. See oli selles mõttes pigem jah, üsna ekstreemne ikkagi, võrreldes ka nende nii-öelda, siis nende mahtude või selle tegevuse juures, mis me tegime seal, et me sõitsime tegelikult ju toega üsna palju seal ratastega tegelikult. Aga kus juures me väga palju temaga koos ei käinki trennis ju? Vahest ikka, aga noh, minu arust ta tegigi meist pikemalt alati veel. Oli jah? Jah. Ta oli mingis mõttes jah, selles mõttes isegi niimoodi nagu ta oli ta tegelikult meist nagu klass kõrgemal kindlasti isegi too aeg ülekaalulisena. Ta oli tegelikult aga ikkagi nagu tugev. Minu arust oli küll see, et ta ei olnud midagi erilist siis. Sest et, või no mitte midagi erilist, aga kui me käisime, kas see oli siis, kui me käisime Guadalupis ka sõitmas või? See oli siis, see oli enne seda, Martiniki tuuri aeg oli teine aeg, kui me siin oleksime, on ja. Jah, aga Guadalupi, no tema jaoks oligi selles mõttes see kõik see OE esimene pool, mis me olime seal, kui ta oli nii-öelda ülekaaluline, siis tema eesmärk ju tegelikult ei olnudki kuskil, noh, ta käiski võistlustel, aga ta ei käinud seal tegelikult nagu tulemuse pärast üldse, et ta, ma arvan, et ta ei oleks võinud too aeg juba tegelikult võistlustel ka palju paremini sõita, kui ta sõitsi. Guadalupi ta tuli ainult sellepärast, ta ju reaalselt tuligi meid aitama nii-öelda. Et tal ei olnudki endal nagu tulemuse mõttes mitte mingit ambitsiooni too moment. Ta ilmselt tahtiski ennast lihtsalt nagu üles töötada. Ja siis aga noh, selle juurde ma tahtsingi jõuda, et minu arust ta siis too moment ei olnud üldse väga midagi erilist. Oli veel suhteliselt mitte nagu, noh, ei tea, kas mitte sportlik on nagu õige öelda. Ta oli ikkagi jah, nagu, jah, meiega ikka võrreldav kindlasti. Et, aga jah, ma mäletangi, et seal võistlustel me ikka panime tal ära või noh, ta võibolla ei võtnudki nii tõsiselt seda siis. Ma arvangi, et me panime tal lihtsalt sellepärast ära, et tal ei olnudki plaan nagu meil ära panna või tal ei olnudki plaan mingit kohti saada, et see ei olnud nagu tema eesmärk too aeg. Aga siis meil tuli jah, väikese paus nii-öelda või me käisime, läksime Eestisse, ta läks vist ka Venemaale korraks, eks ole? Nižni Novgorodi. Ja siis tulime tagasi, millal see juulis oli siis see Tour of Martinique või Tour de Martinique? Jah, ta on tavaliselt juuli alguses suht. Jah. Hakkab peale, siuke 10 päeva. Tulime natuke varem kohale ja siis tuli tema ka tagasi ja Venemaal oli nagu treeningkuur jätkund ja ma mäletan seda trenni, kui ma läksin temaga siis vahetult enne. Ta tuli suht ka mingi paar päeva enne võistlust minu arust. Ta tuli meist hiljem äkki või? Jah, et me olime juba seal ja siis läksin, mina sattus kui kahekesi temaga koos trenni ja Martinikil on nagu siuksed toored kuredi seinad igal pool põhimõtteliselt nagu, et seal ei olegi siledat nagu, et isegi kerge trenn on raske selles mõttes. Ja siis mul enda oli ka oma arust, oli suht täitsa okei minek, aga no türa see vend pani lihtsalt mingi 15, 18, 19 graadise tõusu peal sama aga edasi 25-30 ja ma lihtsalt ei ambat ristis ka ei suutunud nagu taga istudes mood sinna mine pekki, mis vend see on. Ja et ta meie tiimis on, et siis saame võibolla aidata tal suuri asju teha Martiniki tuurial. No siis oli enam töö teada meil, yeah. Kui sa nägid nagu mis seisus ta jah, tagasi jõudes sinna on. Ja siis oligi see, et me hakkasime, hakkas tuur pihta ja ma ei mäleta isegi midagi. Mul ei ole endal nagu ühtegi väga selget mälestus peale seda, et hakkas ju alguses peale, kas ma ei tea, ta pani etappe ka seal kindlasti, eks ole või? Paar raskemat. Kaks etappi võitis vist enne, tegelikult. Okei. Okay. Ja ühesõnaga ta oli kohe seal General Classificationi eesmängus ja tal oli hästi tihti liidrisärk. Kus juures esimene etapp ei olnud, minu arust esimene etapp olid sidameist kõige ees. Olid nii-öelda liider meil peale esimest etappi. Kus juures seda ma absoluutselt ei mõneta. Võiks vaadata neid tulemusi kunagi kuskilt, jah. Ja siis
ja siis, aga noh, ma mäletan ainult seda, et meil sai suht kiiresti selge, või noh, meie sõit oli tavaliselt selline, et kes kauem nagu jaksab tööd teha ja vahes seal ainult mingi 30 kilomeetrit, et sa jaksad üldse seal mängus sees olla ja siis sa oled juba kadunud eest nagu, et... Ja, aga minu arust me ikkagi, ja kui see nüüd tuuri nagu tervet tuuri vaatad, siis meil oli alati nõnda, et kellelgi oli nagu kehvem päev meist kolmest, aga keegi jaksas alati nagu rohkem olla. Yeah. Minu arust me kuidagi saime nagu, see ei olnud mingis mõttes jah, teadlikult jagatud, et täna sina vastutad või homme mina vastutan, aga kuidagi meil juhtus nii, et jah, kellegil oli halb päev, aga samas oli ka siis kellegil kolmest juhtus hea päev olema ja oli nagu, ma arvan, et me mõni etap keegi meist kolmest oli päris pikalt nagu ikkagi koos temaga. Jah, ei, jah, selles mõttes, et me ikkagi antsime, ütleme niimoodi, et väärt panuse, et tal oli ikka lihtsam ja noh, siis oligi, et kui me teadsime, et on kohe tulevad need tõusud ja värgid, me olime alati kolmekesi pundi ees ja lihtsalt tõmbasime ja kontrollisime asja nii kauagi siis vähemalt kui võimalik, et kui jah, mingi 7 kilometrine tõus tuli, siis me teadsime, et me esimestega sealt üle ei saa tõenäoliselt. Noh, see klass oli ikka tegelikult päris... Aga no neid etappe oli ka päris palju, kus me jah, selles mõttes isegi võibolla seal nii-öelda siis tõusu peal jäime, aga siis me sõitsime päris palju koos ka seal, kolmekesi ka seal vahepeal. Yeah. Ja siis me siis sõitsime, tegimegi põhimõtteliselt tööd, et uuesti gruppi järgi jõuda ja kui me gruppi järgi jõudsime, siis me tegime lihtsalt tööd edasi nii yes. kaua, kui yeah, võib-olla yeah. siledam oli. Ja seal see sõidustiil oli niivõrd teistmoodi, et jah, seal jäi seisma põhimõtteliselt väga tihti see asi, kui tõus läbi sai, et vajutate ainult nende raskete kohtade peal nii-öelda, et see oli ka meie nagu kasuks natuke too moment. Aga jah, mida tuur edasi, siis hakkaski tunduma, et oh, et poisil saab asi purki. Ja viimasel etapile me läksimegi peale niimoodi, et siin on põhimõtteliselt olemas või? Ma ei mäleta tegelikult, kui pingeline see oli või mis vahed seal olid, aga... No tegelikult oli... Ma arvan, et vahed olid juba suht okeid ikka. Et selles mõttes oli kindel, et temal oleks pidanud reaalselt juhtuma midagi. Et ta ei oleks võitnud tuuri, et seal oleks pidanud midagi väga nihu minema. Mm. No kindlasti too moment, ma arvan, ma ei usu, et me nagu väga külmalt võtsime seda või mõtlesime, et see on nagu olemas, et raudselt meil oli tegelikult mingi mandross peal sellepärast, et kas me nagu hoiame ära või ei hoia, aga niimoodi tagant järgi võttes, ma arvan, et tegelikult see oli üsna turvaline olukord. Ja tuur sai purki pandud ja väga tore tunne oli, et noh, me olime kõik osa nagu võidust ja kõik läks nagu plaanipäraselt ja siuke lahe ikkana ja siis... Ja siis ma ei tea, kas see oli mingi järgmine päev või paar päeva peale seda, kui tuur läbi oli, me läksime ühe selle sõbra juurde õhtus sööma. Ja see oligi tuuri, see oligi see sama tuuri lõppu õhtu põhimõtteliselt. Sama õhtu või? Minu arust ei olnud. Või oli õhtu hiljem? Minu arust jah, oli õhtu hiljem sellepärast, et see tuuri õhtu me tegime midagi muud, me oli kuskil chillisime mingis hoovis või mingi, ma isegi ei mäleta. Väga võimalik. Ja, ühe sõnaga. Ja läksime sinna seda õhtus sööma ja siis mingi pelglane oli, kes meid kutsus mingi fänn või ma ei tea isegi, kus me seda tüüpi teadsime, ta kuskil võistlustel tuli rääkima meie juurde tõenäoliselt. Ja. Mäletad, see on see tüüp, kes tuuri ajal oli raja ääres ja vahepeal üldis, et go, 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 you are the best team in the world. Ja siis ja me olimegi too moment või nii see tundus. Ja siis jõime seal õlut ja rahulikult sõime õhtusöök ja kõik oli nagu mõnus hästi. Ja siis, mis siis juhtus? Ma ei mäletagi, seal läks, tegelikult minu arust läks seal selle pelglase ja venelase vahel tekis nagu mingi väike siuke, nad rääkis midagi, seal tekis nagu mingi väike konflikt ja siis toimus venelasel täielik murdumine, kus ta tormas toast välja ja hakkas nutma. Ja ma ei saa mitte midagi, ma ei saa isegi sellest, et mingi konflikt oleks olnud. Minul oli see täiesti ebaloogiline olukord nagu, et mis... Pigem seal oligi, ma räägin, et seal oli ilmselt mingi väike asi, aga venelasel nagu toimus väga suur murdumine seal, et hakkaski lihtsalt, hakkaski toorelt nutma ja tormas toast välja ja... Ja mis siis, sina läksid talle järgi ja mis... Mina muidugi järgnesin talle. Ja mis siis sai, mis ta ütles sulle? Ta ütles mulle, et ta murdus selle pärast, et oli tegelikult ennem tuurile tulekut. Seal tekis tegelikult, ja ma natuke ikkagi lähen korra veel tagasi, et ma arvan, et seal tekis nende, see oli ka vist seotud natuke nende auhinna rahadega. Et minu arust see pelgane oli ka kuidagi seal midagi seletas ja põhimõtteliselt oligi vist siuke teema, et me ei saa neid auhinna rahasid veel kohe kätte, et
et need hiljem kantakse meile, et me läheme kõik ilusti koju ära ja siis pärast tuleb raha. Mm-hmm. Aga see võiski olla see asi, mis venelase nagu endast välja viis, et siis tal lõid häirekellad põlema. Ja võisnaga, mis ta siis ütles mulle, et põhimõtteliselt seal õues, et tegelikult me peaks selle raha kiiresti kätte saama, sest et ma tegin Venemaal tegelikult väikse epokuuri, et kui me nagu kauem ootame, et siis me ei pruugi seda raha saada. Ja mis mulle tegelikult nagu, jah, ma ei ütle, et see nagu midagi head, aga mis mulle tegelikult meeldis, siis ta ütleski, et ega mulle enda pärast ei olegi, aga siis jääte teie oma rahast ilma. Et, ja aga sellepärast murduski jah, et me olime nagu rämedalt tööd teinud ja vaeva näinud, vaata siis tal tunduski see, aga jah, me ei näinud seda mitte kuskilt tulemas, et me mõtlesime, et ta on lihtsalt kõva vend, vaata, et jaksab lihtsalt ratas sõita nii hästi ja ongi selline ürgtalent või noh, ma ei tea, ürgtalent, aga see nii suur tase ka seal ei ole, eks ole. No aga ta oli tugev, sest tegelikult ju juba too moment, kui me olime seal Martinikil, siis tal oli tegelikult ju kirjutatud leping alla Rusvelo tiimiga. Mm. Mis oli too moment ju pro kontiim, no täna on ka, et ja kuhu ta isegi läks pärast sõitma, selles mõttes pärast isegi seda oma ülestunnistust mulle, et ja ta üsna detailselt kirjeldas neid protseduuri isegi, mis ja kuidas see täpselt Venemaal käib ja kuidas, kus neid asju saada ja kuidas mida teha, aga ma mäletan, 200 eurot oli vist ütles, et kuuri hinda ja ma mäletan, kui me küsisime. Seal oligi kõik kuidagi selles mõttes noh, nagu meil polt, et sul tuleb inimene, kuller toob asjad ukse taha ja siis sa põhimõtteliselt tellid kuskilt, sulle tuuaks ukse taha ja siis kodus toimetad, et sa ei pea isegi minema kuskile. Ja mingi siuke jutt oli ka, mis ta rääkis, et niimoodi, või kuidas ta tegi neid dopinguproovid olid vaata, eks ole, ta suht iga päev oli see ikka suhteliselt hästi kontrollitud asi seal ja iga päev, või mis tüüdes, et kuses läbi mingi Marli riide või? Tal oli taskus jah, siuke Marli lapp väidetavalt siis, mis oli beebiõliga läbi immutatud ja siis nii-öelda sinna, sa panid selle lapi sinna kuse topsi peale ja siis põhimõtteliselt jah, kusid läbi selle nagu. Jah. Yeah. Ei, no, et see oleks pidanud töötama, aga ja sinna me ei ole veel tegelikult jõudnud, aga jah, mingi moment tuli ka reaalselt teada sellest positiivsest proovis siis tegelikult, et ühesõnaga see ei tööta, nii et kui keegi tahab proovida, siis see meetod ei tööta. Jah, aga jah, meil oli ka see siis, et me saime teada, et okei, nüüd on mingi mina vist teile rääkisin, jah, ma arvan järgmine päev, sest ma olin ise ka tegelikult natuke traumeeritud sellest. Jah. Oli vist jah, et ma ei saa midagi aru see sama ühtegastas jah. Ja siis kui me teada saime, siis oli endal ka, et oi plee, et 500 eurot oli, me mäletan per face, saime raha sealt või midagi siukest ja noh, tol momentil ilma palgata mehed nagu kurat see 500 eurot, see kulus igati marjaks ära. Ne. Ja siis me mõtlesime, no jah, ei noh, on mis on, on ja loodame siis, et me saame lennuki peale ära vähemalt, et korraks oli meil vähemalt see irme, et kurid äkki väänatakse meid ka maha seal kuskil. No et selles mõttes on ikkagi Prantsusmaa, et seal võib sul reaalselt jah tulla, ma ei tea, politsei reidmaie või noh, meil ei oleks midagi, ega meil ei oleks midagi karta olnud, aga oleks nagu ebameeldi vikkanud. Mm-hmm. Ja siis jah, saime minema, aga me saime enda rahaga kätte. Ja see toodi meile siukstes viie eurostes kupüürides. Ma mäletan, klubi omanik tõi selle venelase kätte, kes siis jagas mingi osa meile sealt. Okei. Ja siis me läksime minema ja ma ei mäleta, mitu kuud hiljem või millal see välja tuli. See ei tundu väga kiirelt välja, kui me nägime seda uudist. Ei, see tundki väga, väga ruttu välja selles mõttes, et ta läkski ju veel, ta läkski Venemale tagasi, siis ta sõitiski selles Rusvelo meeskonnas, teid seda käis võistlustel nendega. Mm-hmm. Ta oligi nagu elukutseline too moment ja siis tuli see uudis. Ja. Aga jah, ei selles mõttes positiivne, et see uudis tuli. Muidu me olekski arvanud, et türa perses on ja et panedki epot ja jäägi vahele ja panedki epot ja ostad marlit ja beebi õli ja töötab. Jah, aga ei tööta, aga et siit siis see õppetund, mille meie kätte saime, aga jah. Direktor ja kus juures ennem, kui tuli see positiivne, ta jõudis tegelikult ka Venemal juba anda teise positiivse, mingi Venemaa võistlustel. Ta on tänaseks eluaegse võistluskeelu all, okay, mida juhtub tegelikult arva. Tavast saavad ikka kahe aasta kaupa.
aga temal on tänaseks jah, reaalselt eluaegne võistluskeeld. Nagu Lance Armstrongil. Sama väärne vend. No jah, aga siis sealt me saime tulema ja... Saime oma 500 eurot kätte igaüks. Jah, ja peale seda me vist tagasi ei läinudki sinna kunagi või? Ei, Martin Ikki me ei läinud. See oligi viimane kord, kui ma Martin Ikki... Jah, sest et peale seda oleks natuke... Sest et ma arvan, et keegi ikka arvas, et me oleme samas pundis vaata. Et... Ei, no kindlasti jah, selles mõttes nende jaoks ma arvan, et me oleme... Võibolla meie oleme ka nagu pigem nagu venelased ja eks nad vaatasid meid nagu ühte rahvast. Just. Et ega... Selles mõttes oleks ebameeldivalt tagasi minna. Et oleks seda mingit negatiivset tähelepanu natuke liiga palju. Aga siis me tulime tagasi ja see oligi siis 2012, eks ole? Jah. Mul sai kool läbi värkisärki ja... Me olimegi just põhimõtteliselt oma peas selle Martin Ikki maha kannud, sest et see nagu me ei võtnud seda väga variantina. Ja... See ei olnud ka nagu, me, jah, mina pigem ei tahtnud tähem 4. aasta minna sinna. Uh-huh. Ja jah, seda me isegi väga, me just ei olnud väga kaalumisel. Jah. Et meil ei olnud mingit paremat plaani ka otseselt, aga see oli nagu maha kriipsutatud asi. Et... Ja siis meil tuligi see Tartu peatükk algas. Ja. Mina läksin Siguliiga Tartusse, saime seal Variku rajoonis ühe eramaja teise korruse ja me elasime kolmekesi sina, mina, Mikku. Mikku oli meil nagu, mina ja sina olime nii-öelda nagu päris üürnikud, Mikku oli meil nagu nii-öelda siis veel omakorda allüürnik. Ja sõike süsteemalist. Mikku ei olnud nii-öelda täiskohaga seal. Ta tuli hiljem juurde vist, me olime nagu ennem seal, eks ole? Jah. Ja siis meie plaan oli see, et ei teadu, mis tulevik tööb toob, aga läheme tööle. Ja meie tööandjaks peale seda Prantsuse meretagust klubi... Seiklust. Seiklust sai uus seiklus nimega Tartu Vangla, mis oli väga põnev. Me siis saime... Ma ei teagi tegelikult, kas me andsime mingi algirja kunagi, et me ei tohi rääkida nendest asjadest või kuidas sellega on. Ma arvan, et me väga detailselt ei, isegi ilma algirjata, ma arvan, me ei peaks väga detailselt rääkima, aga jah. Jah, ja siis mingi oktoobri, jah, ma olin 3 kuud, ma arvan, et oktoobri alguses mina hakkasin juba tööle, kas sa tulid natuke hiljem või midagi sõukest? Mina alustasin natuke hiljem, jah. Jah. Ja siis... Sest seal, juba seal see võtab aega, et seal on väga põhjalik tegelikult taustakontroll ja ma arvan, et me päris pikalt peale seda, kui me nii-öelda avaldasime, et me tahame sinna tööle minna, siis tegelikult see taustakontrolli asjad võtavad päris oma jagu aega, et ilmselt sinu taust oli puhtam, sina said kiiremini tööle. Võiks? Ma ei tea, sinna said kiiremini tööle. Jah, ei sain küll, jah. Ja siis... Siis me alustasime, kui me töötasime suhteliselt samas üksuses nii-öelda. Me olime samas nii-öelda ekipaasis, ütleme, niimoodi. Ja. Aga meid ei pandud väga kokku. Jah, ei pandud, jah. Ma end vahest oli see, et kui üks vahetus lõppes ja teine algas, siis me olime koos, tegime mingit üle loendust. Ja neid päev oli ka, kus me selles mõttes olime samas üksuses tööl, aga nii-öelda erinevates osakondades siis ikkagi. Sektorites. Jah, sektorites täpselt. Jah. Ja ei, see oli väga põnev kogemus seal näha lähemalt ja eluaegseid. No, siis selles mõttes ju meie teenendatavad osakonnad olid selles mõttes siis Tartu Vangla mõttes nii-öelda siis see kõige raskemini käsitletavad isikud, et ja. Psühhiaatri osakond oli meie vastutada. Ja. Kartser. Eeluuritavad. Ja siis oli ka siuke tiitel, et kõige raskemad vangid lahtis osakonnaga. Just. Ehk siis see oli ka nagu, et nad olid uksed, olid nendel lahti ja nad said oma läbi käia. Ja see oli... Jah, ei, see on väga huvitav kogemus. Ma ise mõtlen sellele tagasi niimoodi, et ma olin 19 siis. Ja ma ei tea, mul oli just puberteet, oli läbi saanud enam vähem kubeme karvad hakkasid kasvama ja siis pidid olema järsku nagu mees ja käima seal
vangide vahel ja kehtestama ennast, et pange käed selja taha, seina äärde ja mingid süksed värgid, see oli nagu päris... No sul oli ikkagi nagu võimusel nii-öelda. Jah, kas seda, aga vaata, see oli see, et sa pidid ise uskuma seda, et sul on võimu või nagu, et suhteliselt... Jah, see oli põnev. Ma ei oska midagi öelda. Ma olen üli rahul selle kogemusega. Nagu see oli selline mentaalne. Ma ei ole kunagi sõjavest käinud, aga see oli minu jaoks. Nagu, noh, seal oli sul nagu reaalselt. Sul on nagu, sa oled vahepeal, ma mäletan, sa käid sektoris, avatud sektoris. Seal on, ühes sektoris on siis mingi 50 vangi või mis seal oli umbes. Kõik liiguvad vabalt. Sa liigud seal nende vahel. Sa mõtled, et siin on, noh, iga teine vend on mõrvar. Ja ma olen siin vahel praegu üksinda. Teisi valvurid ei ole. Ma lihtsalt teen oma kontrolli siin üksinda. Mis tegelikult vanglamõistes ei ole midagi nagu eriskummalist, aga kui sa üks hetk oled kuskil, ma ei tea, Martiniikis palmi ajal peeretanud ja siis teine moment oled seal, siis sa nagu see kontrast on päris ehe. Jah, aga ma arvan, et see ongi nagu, see ongi vajalik, et sa näeksidki sükseid elu erinevaid tahkusid. No just, ja see oli nagu väga teine tahk. Ja see oli nagu üli hea, just, et see raputaski nagu pildi kuidagi selgeks, et kui suures mulle siia maani, mulle see vangla värk, mulle see elu, mulle see väga meeldib, sest seal on see, et sa saad nende, ma ei tea, kas katkiste hingedega või nagu sa näed seda mingit teiste asja lähemalt ja see on nagu, ja see on reaalne, see on nagu päris, see on nagu hästi oluline, hästi palju on siin tänapäeva maailmas sellist feiki, aga see, mis seal on, see on ikkagi päris nagu, ise kui see ei ole nagu positiivne või hea, aga see on päris nagu, kui sa sinna vanglasse sisse astud, ja sa näed, kuidas seal väljas need vennad jalutavad ja siis nad nendes oma pruunides, erksates, orantsides, stressides ja siis nad vaatavad, et kes see tulivad ja see pilk ja see energia muutub nagu sinna sisse lähed, see on nii tume koht nagu. Ei, no see on teissugune jah, sa oled selles mõttes ikkagi, see ei ole jah, nagu tavaline elu, millega sa oled igapäeva arjunud, et mingi teine, mingis mõttes minu arust oligi see, et iga kord ju, kui sa tööle ka läksid, et siis sa tegelikult läksidki nagu teise maailma nagu ja see ei ole isegi niimoodi, et nagu sa täna lähed kuskile kontorisse istuma, et sa läksidki nii, kui sa sealt nagu pääslas sisse läksid, siis sa olidki, sa teadsid, et kui su enne oma vahetuse lõppu sa ei saagi sealt kuskile välja, sa ei lähe sealt territooriumilt, ma ei tea, päeval lõunale või ei käi ära vahepeal või ei näe midagi, mis nagu, ma ei tea, ümber kuskil toimub, et sa nägid käinud seda elu, mis seal sees on nagu enda vahetuse aeg. Just, isegi mobiil või midagi sükkest ei ole. Minu arust nagu, mina vähemalt mäletan enda seda viimast päeva seal, et see oli reaalselt nagu see viimase vahetuse lõpp, et mingis mõttes sul oli endal ka nagu natuke see tunne, et sa nagu said nagu välja sealt. Yeah. Nagu, ja siis sa võidki mõelda, mis tunne nagu nendel on, kes seal on reaalselt nagu kinni olnud. Et, yeah. Et juba endal oli selles mõttes ikkagi jah, mingi nagu vabanemise tunne või ma ei oska öelda. Nojah, sest oli, kes me saime aru, et tegelikult rattaga on jumal mõnus sõita vahepeal ja me läksimegi siis edasi, me leidsime mingit tegi räägi, kuidas me leidsime järgmise kohaga, me läksime Prantsuse Guyanasse. Ma ei mäleta, kuidas me leidsime selle. Ma päriselt ei mäleta enam. Ma arvan, et see tuli mul läbi Martiniki sidemete kuidagi. Aga sest, et mingi siuke case oli, et kas me tulime juba töölt ära, aga meil ei olnud midagi veel või? Me tulime töölt ära, aga meil reaalselt. Aga ma ei mäletagi, miks me töölt siis ära tulime, kui meil ei olnud midagi. Sest meile meeldin, ma arvan, väga ikkagi. Ma mõtlesin, et midagi võiks teha või? Või mingi ja ma arvan, et küll me tahtsime ikkagi rattaga sõita veel. Ja. Äkki meil oligi see selles mõttes vanglasse minnes juba see mingi plaan paigas enam vähem, et kauem oleme seal. Sest me suht tulime mingi aasta lõpuga ära, ma arvan. Ja, aga ma mäletan seda, et me olime Kuressaare, siis me rääkisime ja mõtlesime, et kuule, et kas saab minema siit mingi külm jaanuar oli. Ja. Jah, sest siis tekkiski see asi, et kui me tulime töölt ära, siis me... Põhimõtteliselt enam Tartus ka ei saanud olla, meil polnud ilmselt finantsi selleks väga, et seal üürid, siis me läksimegi Saaremale põhimõtteliselt nagu nii-öelda siis kodudesse tagasi. Mm-hmm. Lootuses, et äkki me leiame midagi ja me leidsime. Me tegelikult leidsime, minu arust me leidsime isegi või selles mõttes võimalus tekkis üsna aasta alguses, aga see ei kuidagi hästi pikalt venima. Sest me läksime sinna üsna hilja. See oli päris pikka aeg, kui me lõpuks nii-öelda siis lennupiletid saime ja et me saime sinna kohale minna. See ootamise aeg oli nagu pikk. Võibolla see tundus ka hästi pikk lihtsalt, et me pidime mingi nädalat seal olema ja siis see tundus. Ja ma arvan, et see oli pikem natuke. Märts jalgus äkki, jah. Midagi see võis olla märts juba, jah. Või see läksime ikkagi külma ajal minema, ma mäletan seda. Et, külm oli kindlasti, jah. Jah. Ja siis sinna oli nagu ikkagi uuesti põnev minna, et see oli siis Lõuna-Ameerikas on seal üleval on selline
on põhimõtteliselt Brasiilia üleval. Jah. Seal vihmametsad ja asjad või mis iganes, seal Amazonased ja jõed ja Cayenne on vist selle koha pealinn nii-öelda. Mm-hmm. Sest seda ei ole riik ja ma ei teagi, kuidas seda nimetatakse tegelikult siis terminoloogiliselt. Seda... Ja Guyana, Prantsuse Guyana, ta ei ole riik või on? Ta on ikkagi Prantsusmaa selles mõttes, ta ei ole eraldi riik. Ja. Mis on... Guyana, mis seal kõrval on, on nagu riik. Okei. Okay. Yeah. Prantsuse Guyana on ikkagi Prantsusmaa ja no, ta on sama nagu Martinique selles mõttes. Yeah. Nii-öelda koht Prantsusmaa. Ja seal meil oli suhteliselt samasugune elu ju, et või noh, natuke teistmoodi, et me elasime ühe perega ühes majas. Klubi siis president oli äkki see mees. Jah. Yeah. Ja meil oli ikka väike ruum eraldatud, kus oli oma vannituba ja... Üks tuba ja vannituba. Jah. Ja see oli samamoodi. Ja seal me, kas me saime seal palka ka juba? Jah, saime. Jah. Seal saime palk. Mõned sajad ja meil ostati toit, et meil oli ikkagi upgrade tegelikult nagu. Ja elamine oli nagu modernsem. Et selles mõttes oli nagu, ja, nagu meie mõistes oli ikkagi edasiminek. Jah. Jah, kord seda ma ei mäletagi, et tegelikult päris huvitav, et me olime niimoodi nagu 3 kuud ikkagi väljas või noh, jah, et vanglajal ma mäletan väga palju trenne ei saanud teha, aga see ei kao kuskile vaata siukses vanuses või noh, üldse nagu, et see, isegi kui sa teed 3 kuud vähem trenni, teed ainult joos oli väga vahepeal käid jooksmas nagu, siis see rattaga sõidu asja ei kao kuskile ära nagu vaata. See on huvitav tegelikult. Ma kunagi mõtlesin, et nagu... Ja ma ei ole isegi sellest mõelnud, aga ilmselt me ei saanud seal teha väga palju trenni. Et midagi tegime, aga ilmselt mitte väga tõsiselt. Ma arvan, et me saime korralikult trenni jälle siis teha, kui me olimegi Saaremal tagasi. Nii-öelda ennem nii-öelda vangla ja Guyana vahepeal. Ma arvan, et siis me tegime, nii-öelda liigutasime ennast nagu peaks liigutama. Ja siis saimegi sinna kohal ära, aga seal hakkas mingi kordi uus kamm pihta, et me ei saanud võistelda. Me ei saanud võistelda jah, sest meie eelmine klubi Martinikilt ei annud nii-öelda ülemineku luba, et me võiksime uues klubis võistelda. Ja siis, jah, mis oli hästi huvitav, nagu, et siis hakkas nagu tiimid meie pealt põhimõtteliselt võistlema ja mõnetame pidi, mis asja või sa saatsid mingid meile sinna ja et laske meid vabaks ja mm-hmm. ja sest igav oli, noh, see koht oli ka seal siuke, et kui redi mingi 2 suurt maanteed on põhimõtteliselt ja noh, see polnud mitte midagi nagu. See koht oligi ikkagi, jah, kui sinna meid jääb. Martinique kõrvale panna, siis see oli nagu ikka suht pommi auk selles mõttes, et seal tõesti ei olnudki midagi. Mm. Ja suht nagu, seal oli vist natuke ohtlikum ka, ma näetan seal linnas ikkagi, seal oli ikka mingi keto seal selles mõttes. Et, seal linnad olid ja samamoodi mingid muud piirkonnad ka, kus seal mingid kulla kaevurid tegutsesid ja siin igal pool ei soovitatud minna. See oli kulda ka või? Väidetavalt, jah. Seda me mõnetegi. Seal olidki mingid kohad, kus öeldi, et ei tasu väga minna, et siis ilmselt need, kes seal kaevavad, et arvavad, et sa tahad midagi, midagi varastama sinna tulla või... Kus juures ma ei mäleta üldse, nagu, ma olin nagu, ma tundub, et ma olin ikka loll ja naivne poiss lihtsalt sellel ajal, nagu, ma arvastan nagu kõik siuke chill ja kogu aeg. Ma mäletan seda ühte reisi, mille see tol uus klubi pealik seal... Mis tema nimi oli? Stanislas. Mingi suuke nimi. See oli jumal lahe vend. Ta viis meid kuskile oma... Kuidas see nagu setup oli ja mis ta ütles meile, et lähme teeme mingi tiiru ja mindeid maa kohta või mingi... Suvila sisuliselt. Võibolla meie inimene ütleks, et lähme minu suvilasse. Yeah. Ja reis hakkas niimoodi, et viskas oma sellele tšiibile paadi käruga taha. Sõitsime mingi 30-40 kilometrit seda sama teed pidi, kus me iga päeva treenime välja, sõidame üle selle sama silla, kus me iga päeva üle sõidame, siis ütleb, et aga siit silla pealt lähme nüüd või kuskite alt lükkame paadi vette. Lüksime paadi vette, hüppame peale, ta olid mingid kordid toidud asjad kaasas või mingid sinna ja mis veel tuli, mingi kordid 2 relva tuli vist vennal ka. Ei, see olid kõik relvad ja macheted ja... Ja ikka täis, see tüüp ise näeb välja, noh. See vend, selle venna suguve saan nagu reaalselt kuredi valitsenud mingid asju või see, tal oli siuke nagu kuredi loodusmehe nagu,
nagu ma ei oskagi seda seletada lihtsalt. Noh, selle vennaga... Ta oligi ikka jah, nagu ürgmees selles mõttes. Nagu selle vennaga julge tunne metsa minna, vaata. No kahekesi me ei oleks läinud sinna. Jah, yeah. Mitte temagi, see on nagu oma vahel. Et aga selle vennaga oli nagu lihtne ja siis hakkame mööda seda mingit kordi jõge panema paadiga. Mootor oli peal, tüüp oli jumala... Kui lahke lasi meil seal sõita, eks ole, meil on video on isegi sellest YouTube'is, kuidas me paneme seal. Ja kurat, me panime ikka pikalt mööda seda jõge. Alguses on lai jõgi. See oligi huvitav, et selles mõttes meie jaoks, okei, jah, me tegime vahet, kui on jõgi lai või kitsas, aga tegelikult seal on nii palju neid nii-öelda harujõgesid ja tema nagu liikuski seal ju nagu mööda, siis sina või mina liigume mööda linna tänavaid, et sa tead, kuhu sa lähed, et reaalselt tegi ju mingid pöördeid seal, me keerasime kuskile mööda neid väiksemaid jõgesi vahepeal, et tal oli üsna selge see tee. Ja, ja siis oligi, et see jõgi oli alguses oli lai ja läks väiksemaks, keerame kuskile ära ja vahepeal oli ilma naljata niimoodi, et seal olid need mingid kordi, ma ei tea, mis põlis elanikud, need on indiaanlased, seal olid mingid hütid, on lihtsalt rahvas on kõrval nagu mingid ise tehtud riided on seljas, see oli nagu täiesti mingisse... Sise ellu läksime sinna, näe. See oli juba kiskus põnevaks. Jah, need inimesed, kes igapäevaselt elavadki seal ja nad ei käigi kuskil mõjal, et käivadki paadiga jõe peal, püüavad midagi, jahivad metsas ja niimoodi elavadki. Jah, ja siis, ega ma arvasin kalguses, et see tüüp võttis need relvad kaasa lihtsalt mingi, noh, enam vähem, et näitab, et kui kõva vend, et tal on relvad ja et ma ei tea, lasem märki seal kuskil kohal. Aga mingi hetk vend on järsku käsi püsti, et tavai, mootor välja ja siis näitab sinna. Mingi kuradi linnu ajal tuli vist sealt või midagi ja tõmbab järsku mingisse suksesse rägastiku sisse nagu. Ja see oli nagu, ma ei oska seda seletada, aga see jõgi oli nagu siuke, et see ei ole nagu selge vesi, see on siuke mudane, pruunikas no, vesi. See ongi tavaliselt, jah. Ikkagi ta ongi nagu sogane, jah. Jah, sogane ja siis tulevad need mingid juured, mis nagu moodustavad mingisuguse asja, on seal nagu täiesti see, noh, ühesõnaga, sul ei ole mingit selget randumisala ja see näeb välja täpselt siuke koht, kus mingi kuradi neli krokodilli tuleb kohe välja vaata. Noh, see on nagu, ajab kuradi külmavälinad praegu peale. Ja see on, ma mäletan, meil olid nagu, kas vihma sadas või see oli siuke hall ilm ka. Ja vihma sadas ka, jah. See oli siuke nagu täielik nagu džungli kogemus lihtsalt. Ja siis ma tõmban sinna ära ja tüüp kas nägi või kuulis mingit lindu kuskil, eks ole. Ja hüppab järsku paadist välja ja läheb eemale. Vahepeal teeb mingid linnu ajal, mingi ise tegi neid seal, eks ole. Ja suhtleb nagu selle linnuga, kaob ära, me oleme kahekesi paadis, mitte sittega oska teha. No. Järsku käib lask ja tüüp tuleb tagasi lihtsalt mingi kordi suur lind on käes, kaelast hoiab kinni pika kaelaga ja ütleb, et noh, söök on olemas või paneme edasi poisid. Noh. Ja oligi tehtud. Nagu nii lihtsalt ühe lasuga ka, et üle see vend ikka noh, oskas. Noh. Ei, ta oli osav. Ja siis panime mingi 10 kilometrit selle jõe peal edasi ja siis jõuame, hakkame mingisse kohta jõudma ja tüübil oligi lihtsalt mingi oma kuradi place seal, noh, selles mõttes oli korralik place, et maja kui sellist ei olnud, aga mingi randumiskoht ja selles mõttes asja oli ehitanud sinna. Seal tegelikult, jah, seal vaata nii-öelda sinna minnes tee peale ja teisi samasugused ka, et nende jaoks nad ongi mingid siuksed, ma ei tea täpselt, kas jahionnid või siis jah, mingid siuksed puhkamiskohad, et ongi jah, põhimõtteliselt nagu jõe peale sisuliselt või jõe äärde ehitatud sõike jalgade peale sõike platform sisuliselt, millel on siis katus peal. Ja... Aga ilma seintete. Ja jah, seal oli, siis panime püsti selle mingi võrkiiged ja asjad ja chillisime seal ja kas me, kui pikaks me jääme sinna, ma ei mäleta jälle üldse. No, me läksime kõik hommikul, vara läksime ja õhtul ida tulime. Ah, et me ööseks ikkagi jäänud, jah? Ei ööseks jäänud. Ah, kurat, ma mõtlesin, huvitav, kas me olime või ei olnud, sest et see oli seal huvitav kogemus, siis ta hakkas seda kuradi lindu seal keetma, kõigepealt pani sulgedega keetma, siis pani sidus selle kinni, pani jõkke, et külma veega siis see jõevool viib kõik need suled ise ära. Ja ma mäletan, mingi siuke teema oli. No üldse, et oleks natuke jahedamas ikkagi, et ta ei rikneks juba seal või jah, mingi siuke eesmärk ilmselt. Ja siis oligi. Ja siis ma mäletan,
kui ta need asjad tegeled, siis ma küsisin, et kas siin võib ujuda ka vaata siin jões, et kas sellega on okei. Okay. Ja siis ta oli nagu, uju. Ja panin seal mingi pomme ja asju ja hüppasin paar korda sisse, aga no ikka veits oli kõhe nagu. Veits no, oli kõhe. No juba sellepärast oli kõhe, et see reaalselt näin, mis seal vees tegelikult just, on. Just, just. Ta oli nii pruun või tume, et... Ja siis ma tulen välja ja siis see lind on ikka seal ja siis see tüüp järsku ütleb, sa kurat, meil oleks peaaegu lind ära läinud, et see kordi poa madu ajas seda taga. Ja siis mul oli küll nagu, mine perse mend, et sa just lubasid mul sinna sisse hüpata vaata. Ja siis ta pärast seda ka, et tegelikult öösel tulevadki reaalselt krokodillid või alligaatorid, mis iganes seal oli, tulevad ka välja. Et noh, seal oligi, see kõik full on olemas, nagu see täispakett on seal olemas. No ta ju näitas meile seal hüti kõrval kuskil, kus ta oli kepardi maha lasknud ja mingi aeg tagasi. Ma ei tea, kas seda mäletad, kus ta ütles, et siin koha peal ma lasin ükskord ühe kepardi maha. Ah, oli jah, jah. Et seal ikkagi olid reaalselt nagu jah, sellised asjad kõik nagu elasid seal nii-öelda ümber ringi. Ja siis me läksimegi ka, tegime mingi džungli väikse tiiru ka tema taga niimoodi, kus tüüp ka käib seal eesvaata ja näitab meile see, katsub seal jälgimaas ja see oli nagu päris, ei no ikka nagu reaalne kogemus oli selles mõttes. Sealt me, murast ma ei tea, see jääbki palju paremini meelde, kui need mingid paar rattavõistlust, mis me seal tegime saigi rohkem, et see oli ikka reaalne kogemus. No. Ei, need olid jah, ju sellised huvitavad käigud. Kes mu kalal ka temaga ühe korra? Seda ma ei mõneta. Paadiga või? Paadiga, jah. Hmm. Et meil jah, selles mõttes oli siukest nagu ka Martiniikiga võrreldes siukest nagu, ma ei oska öelda, nagu kui me seal sõitsime ikkagi põhiliselt ainult ratastega, et seal juhtus muid asju vähem, siis kui Jaanis oli siuke veidi meeleolukam see programm. Kuigi koht ise oli jah, muidu jälle üldises plaanis nagu igavam. Seal nagu ise ei oskanudki midagi ette võtta. Seal on midagi teha, jah. Kuigi noh, jah, poes. Seal oligi täpselt see, et need võimalused tegelikult olidki, nagu me siis käisime, ma ei tea, kalal või käisimegi seal metsas, aga noh, need olid sellised asjad, mida me poleks nii-öelda oma pead saanud. Meil oli vesi tegelikult hästi lähedal ju seal, kus me elasime, nagu ookin ja rand isegi. Yeah. Aga seal ei soovitud ka ujuda kordi haide pärast, ja oli mingi sükki käis. Ja keegi ujunud seal, nagu siis käid rannas keegi uju. Nagu. Oli miks? Vist, olidki isegi haid ilmselt olid, jah. Ma arvan, et see võis põhjus olla. Et see oli, et seal muidu oleks rannas jumala chill olnud või käia, oleks surfand või midagi, aga seal nagu siukest kultuuri on absoluutselt. No, no me käisime ainult seal ranna ääres puhkepäevadel pagetti söömas. Jaa, oli küll. Ja õluti joomas. Ja, see oli jumala lahe kohtega, et miks me seda rohkem ei teinud. See oli jumala sürgoht seal ja nii lähedal ka vaata. See oligi, jah, ma ei tea, mõni seda meetri. Iga päev oleks nüüd jooksmas käia, kõrvalt pidime, oleks nagu nii tähtsad ja ratturid olime oma arust. Et siis ei teinud seda. Aga ei, jah. Ühesõnaga, me võtsime sealt kõik võlud välja. Me olime mingi 6-8. Ei. Kaua me olime seal? Kas me käisime ka kaks satsi seal, eks ole? Me olime ühe korra ja siis läksime suvel tagasi. Veel. Esimene kord oligi see, et esimene kord läksime, siis me ei saanud üldse võistelda. Oligi nii või? Jah. Me tegimegi trenni ja siis nii-öelda siis kõike muud. Aga siis kui me uuesti tagasi läksime, siis me saime võistelda, aga me ei saanud klubi eest võistelda. Meil oli põhimõtteliselt kahe mehe klubi, kus meil anti mingid teissugused särgid selga ja sisuliselt me just võistlesime, kas saa ala Eesti koondis eest nagu seal või me olime nagu täitsa mingi oma etesi. Me olime kahekesi seal. Jah, me ei teinud palju sõite ja me ka väga ei säranud ka seal nende sõitsudel, mis me tegime. No, tõudes, seal oli raske särada ka, kui sa oled selles mõttes mitu kuud nagu ilma võistlust ette olnud. Jah, aga noh, Eestis me saime veits võistelda, siis me läksime tagasi ikkagi ja oli siuke keisse. Mõnetan, ma võtsin isegi eraldist ajad rattaga, sa... Sina olid väga, jah, selles mõttes nagu... Aga ikkagi, ma tahtsin seal, jah, mõtlesin, et üks võimalus oli, et üks tuur või mis asi seal oli algas tuuriga. Eraldi stardiga ja siis mõtlesin, et noh, siin on minu võimalus ja siis ma ei tea, kas ma olin 9. koha või midagi siukest. Me olime mingi 90 või kuskil enam vähem. Aga me ei olnud jah, selles mõttes seal lähedal, et midagi saada. Jah, ja me ei saanudki seal. Lõpuks meil ka üks tiimikas seal midagi saras, vist võttis vahepeal midagi vähem. Jah, ma isegi enam sellest esimest. Ma mäletan teisest aastast nagu rohkem, sest mina läksin ju aasta hiljem veel tagasi sinna. Aga kas sa läksid üksinda tagasi sinna? Ma ei läinud üksinda, ma läksin selles mõttes too aeg siis elukaaslasega.
Okei. Aga selles mõttes üks nii, et sa sõitsid. Ja mul oli see tõtsa meelest. Mis sa, kuidas teine aasta oli üldse? Nüüd on huvitav, nüüd ma ei tea ka midagi. Teine aasta oligi selles mõttes teissugune, et noh, sisuliselt ma ju võtsin nii-öelda oma kõige läheva inimese sain kaasa võtta. Palk tõusis. Yeah. Mul see palk on ikka alati sinuga selles mõttes seotud, et kui sina oled, on vähem või ei ole üldse ja kui ma ilma sinult olen, siis ta on nagu okei. Ei teine aasta oli ka seal olid täitsa selles mõttes jälle mingid nagu või noh, ilmselt oli ka see, et ma teine aasta ise teadsin, mis mulle ei meeldinud või mida ma tahaks nagu, et oleks teistmoodi, et siis see nii-öelda reisipakett oli mul veits nagu upgradeitud, et siis mul oli palk ja põhimõtteliselt oligi selline palk, et ma ostsin toidu ka ise nagu teisel aastal. Aga jah. Ühesõnaga see teine aasta oli nagu mingis mõttes nagu tavalise võibolla rohkem tavalise inimese elumoodi, et sa said kigagu palga ja sa ise ostsid omale toitu. Aga võistlused, kuidas seal sellega oli siis? Ja siis mul ei olnud enam midagi. Teine aasta oli ja teine aasta oli üsna edukas isegi. Ma võitsin ühe velotuuri seal, mingit ühepäeva sõitu võitsin. Ja teine aasta oli jah. Jah, ma mõnetan, seal oli jah isegi ülekanne vist mingitest sõitudest, mida hakuselt tuleb meelde. No vaatasime. Ja, sest et seal on ka nagu kolm nii-öelda suur tuuri selles piirkonnas. On siis Martinique tuur, Guadalupe tuur ja siis ongi see Guyana tuur. Kõik on 9 päevase tuurid, vist on niimoodi. Kõik on jah, siuksid 9 päeva ja 11 etappi. Ja. Selles mõttes nagu, kui suur tega selliseid tegelikult nii pikki sõite, kui sa võtad, tegelikult need ei ole isegi Euroopas väga palju, et ongi grand tuurid selles mõttes, tavaliselt siis need pigem teised tuurid ongi nädalased või lühemad. See on päris huvitav, jah? Aga siis ongi, et nagu Guadalupe on nagu Tour de France, Martinique on Giro ja Guyana on Vuelta siis tegelikult. Nagu. Yeah. Kuidas sul läks seal kohalikul Vueltal? Sõitsid sa seda? Jah, sõitsin. Esimene etapp olin vist kolmas, see vist oli kõige parem nagu tulemus selles mõttes. Ja mingit särki kantsin tuuri jooksul. Ja lõpuks ju meil tiimikaaslane oli kolmas. Et mis oligi tegelikult nagu mulle ka hästi tore, et tegelikult see nii-öelda siis see klubi president või see pere, kelle juures me elasime, et seal oli ka see perepoeg Remi. Lennujaamas töötas siis, kui mina seal veel olin. Lennujaama turvamees oli pärast ka. Ja see oligi selles mõttes huvitav, et ta ei olnud tegelikult ju väga tugev, noh, sa mäletad ka esimest aastast, et noh, midagi oli, aga ma arvan, et tegelikult see esimene aasta, mis me seal olime, ja samamoodi teine aasta, tegelikult kõrvalt üsna palju nagu jälgis või ta muutus tegelikult päris palju või hakkas tegema nagu teistmoodi oma treeninguid ja ta arenes tegelikult üsna palju. Ma mäletan, ma tegin veel mingit treeningplaani talle ja lõpuks oligi, et ta oli ju selle velotuuri kokkuvõttes nagu kolmas. Seal oli natuke nagu enne ka, et seal mingi, et põhimõtteliselt ühe etapiga tehtigi see tuur ära, kus ta juhtus nii-öelda sinna ette ja siis oligi nii. Aga sellegi poolest jah, et ta oligi tuuri kokkuvõttes kolmas, mis oli nagu talle nagu väga suur asi. Tema kui selles mõttes veel kohalik poiss ja siis seal lõpuks poodiumil ja seal oli kõik ilmselt klubi seisukohalt ka, et kui mina oleks näiteks seal kolmas olnud, et nad ei oleks nii õnnelikud olnud kui selle asja üle, et see lõpuks oli see nii-öelda perepoeg ja kohalik mees seal kolmas. Et see oli tegelikult nagu tore. Kõva. Aga kaua sa olid seal? No siis ma käisin ka selles mõttes kaks korda, et oligi nii-öelda aasta esimese poole, siis ma olin elukaaslasega, siis ma tulin ka vahepeal uuesti Eestisse. Siis ma veel mingi aeg olin korra Prantsusmaal, sest Mikku oli toeg Prantsusmaal. Ma olin Mikku juures. Ja Saantit Jennis siis või? Saantit Jennis, jah. Ja, siis mina olin siis proimas juba too moment. Ja siis olid Mikku ja Silver Mäoma olid Saantit Jennis. Magasin veel Silveriga ühes voodis seal, sest seal ei olnud voodi kohti väga palju. Ja siis läksingi sealt otse Guyanani. Ja ma ei mäleta palju, ma siis nii-öelda selle aasta teine pool seal oli. Äkki oli mingi paar kuud siis seal veel ja siis tulin koju. Toi. Ja mis sa järgmine aasta tegid sellest? Siis ma põhimõtteliselt järgmine aasta enam ju ratast ei sõitnud.
mul oli selles mõttes hooaja lõpus nii-öelda, ma pidingi minema Guadalupi, mis oleks tegelikult tore olnud, et ma oleks saanud kõik need kolm põnevat kohta nagu läbi käia. Grand Touriga ära sõita. Ja kolm Grand Touri ära sõita, aga seal see suusõnaline kokkuleppe mingi aeg selles mõttes langes ära, et klubi vist kaotas mingi sponsori või ühesõnaga neil ei olnud raha, et seda palka maksta, milles me olime nagu kokku leppinud ja ilmselt ma siis võimalik, et ma siis ise ka nii väga ei enam ei tahtnud võibolla ratas sõita, et ma mõtlesin, et kui ma nagu seda palka ei saa, mis me algul kokku leppisime, et siis ma ei sõida üldse ja selles mis läkski nii, et sest ma ootasin neid tegelikult ikkagi seda lõplikku otsust üsna kaua veel, et ma arvan, et ma olin Eestis ja ma tegin siuke veebruar võibolla isegi märts, et tegin Eestis tegelikult veel nagu trenni täitsa korralikult. Mm-hmm. Lootuses, et ikkagi nii-öelda see ooaeg tuleb peale, aga seda ei juhtunud ja siis ma, jah. Ja ma sisuliselt lõpetasingi põhimõtteliselt nagu päeva pealt nagu teest ära siis. Aga millal sa nende selle mingi Prantsuse klubi jaoks või mille, mitte Peso? Jaapani. Millal sa nendega sõitsid? No need olidki mingid, noh, kuna seal selles Peso tiimis ma olin põhimõtteliselt samad aastad, kui ma olin Martiniikil. Kuna see Martiniiki aeg oligi ju siuke, et see lõppes Martiniiki tuuriga ära sisuliselt, mis on yeah. siis juuli keskpaik või noh, ütleme juulikuu. Ja siis nendega ma olingi nii-öelda ooja teise poole. Mul on see pilt silmes, mõike see ratas oli Peso, see oli valget värvi on ja mingi yeah. tume punast või pruunide ja kontaega oli või? Jah, see on hästi meeles. Hästi lahe see oli ka võistlussärk, võistlusriided tiimil. Need hallikad, sellised mingi karboni või mis see siis oli imitatsiooniga. Kus juures minu arust, no sest oligi, et jah, nendega ma oleks tegelikult pidanud nagu sõitma mingis mõttes nagu ka ühe päris ooa ja siis nad ju saatsid kõik asjad isegi Eestisse mulle ja aga minu arust sellele kuidagi, et ma päriselt Jaapanisse ei jõudnud. Ma käisin Kanadas nendega võistlemas. Siuke, ma ei tea, kas kuu poolteist siuke turnee oli, kus me põhimõtteliselt käisime mööda Kanadat ringi ja sõitsime erinevaid võidusõite. Aga kas need olid juba UCI sõidud või mis asjad need olid? Üks oli UCI sõit ka, jah. Okay. Ja siis selles mõttes sellised need nii-öelda siuksed USA tüüpi kriteeriumid, mis kus sul on mingi meeletu publik raja ääres sellised õhtused kriteeriumid, et kus on väga selles mõttes suured auine rahad mängus ja selline nagu show programm, et siuksid asju tegime. See oleks päris huvitav. Ma ka tegelikult kunagi saatsin kirju ja umbes endal samadel aastatel sinna USA's mingi elbows racing oli ja mingi siuke, kellega ma suhtlesin veits rohkem isegi, et seda oleks ka päris tuusanud, et saaks siis, et USA's elada ja sõitagi neid kritte ja seal on veits teine kultuur, vaata nüüd läheb see USA kultuur jumala huvitavaks, et seal on ju, seal on rämedad rahad tulevad mängu need, vaata Red Bull hakkas nüüd sponsoreerima ka ühte tüüpi mustanahalist seal, kes on ka mingi tiimi, kohaliku tiimi nagu amateur tiim on, aga nad on nagu selle turunduslikult nii üles pushinud, et kas nüüd oligi mingi kritiseerija tuli välja, et kus on 100 000 dollarit on auhinna rahad, et iga per nagu võistlus on 10 000 äkki või kas oli 10 000 võistleja või oli kõik kokku, aga nüüd on nagu seal ka jumala huvitav kultuur. Ei, selles mõttes seal on jah, need asjad nagu ongi täpselt siuke, kuhu sul nagu tuleb publik kohale ja mis on siuksed nagu nii-öelda klassikalisest rattasõidust nagu pisut vaatemängulisemad üritused, et seal tegelikult, sest selle võistluse formaat oli ka siuke, et seal on mingi üks ring, nagu mida on juba, ma ei tea, 10-20 aastat nagu sõidetud sama ringi peal nagu. Ja see oligi nõnda, et see oli vist, ma ei mäletagi, kas mingi periood nagu enam vähem iga kolmapäeva õhtu näiteks toimub see võistlus. Mm-hmm. Ja ma ei mäleta palju seal täpselt ringi oli või kilomeetreid. Äkki ta oligi 50 kilomeetrit tuli kokku. Ja põhimõtteliselt seal oligi see, et sellel nii-öelda siis sellel distantsi läbimisel on mingi nii-öelda rekord fikseeritud. Iga kord nüüd, kui see rekord üle tehakse, siis vist oli ka, et see nii-öelda sõidu võit ja äkki oli 200 000 dollarit. See oli väga suur summa nagu. Teetse pekis. Jah. Ja see võistus oligi reaalselt siuke, et seal nagu sõidetigi terve aeg nagu väga kiiresti.
Ja me arvan, need sõidud, mis meiega tegime, et noh, jah, rekordid seal ei tehtud, aga selles mõttes nad olid kiired ikka, et võibolla siis jah, selle 50 kilometri peale saadi seal, ma ei tea, minut sellest rekordist või minu arust ühe korra jäid isegi alla minuti, et sest seal olid ka täitsa mingid Ameerika pro kvant tiimid olid tookord kohal ja seal sõidetigi lihtsalt nii, et mingi, seal olid nagu vahevinissi punktid ka veel lisaks. Mm. Aga seal sõidetigi nii, et terve aeg pandigi nagu kaas põhjas ja... Ja kui sõike raha on mängus, siis ju täitsa võib juba. Jah. Peaaegu nagu, jah, nagu jalgpall. Jah, nagu jalgpall. Okei, see, need olid jah, huvitavad asjad ka seal. Töösnaga selle tiimiga ma käisin jah, siis niimoodi üks siis selles mõttes nagu ooja teine pool. Aga jah, kriipsu tõmbas peale minu arust see, kui me jäime Martinikil, ma ei tea, kas meie mõleme teeme kindlasti, aga ma ei tea, kas Jörgs jäi ka, kui me saime mononukleoosi. Minu arust minu see Jaapanisse minek kuidagi sai sellega ka tagasi löögid. Ja oli küll. Ma tulin Eestisse tagasi ja siis olin mina. Sa olid natuke... Ei, me olime samal ajal või? Me tulime koos koju ja me jäime. Me läksime võistlema veel. Aga kas see ei olnud... Võt, kas mononukleoosi saab nagu reaalselt levitada või? Saab ikka, jah. Hmm, jah, sest et see oli... Ma mäletan, jah. Kurat, see oli haigus alles, noh. Nii kangis pole ennem olnud, noh. Ja siis ma mäletan, lõpuks, kui ma haiglasse või arsti juurde veel proovi võtma, siis nad võtsid selle välja, et see on nagu lõppfaas. Või noh, et sa oled nagu läbi põdanud põhimõtteliselt, olid oleks momentiks juba. Sina isegi, ma isegi ütlesin minuga võrreldes, ma arvan, et sina põdesid nagu, sa põdesid ka raskelt pigem ikkagi, aga kergemalt kui mina, sest ma olin ikka väga pikalt nõnda, kus ma ei teinud midagi, ma lihtsalt reaalselt ägisesin kodus ja ma olin voodis ja ma ei jaksanudki teha midagi. Mm. Ja mäletan väga hästi oma esimest, nagu kui ma läksin, siis kui mul oli mingi selline esimene helgem päev või kui arst andis nii-öelda loa, et ma võin ratta uuesti sõitma minna. Mm-hmm. Ja kui ma läksin oma esimest trenni Saaremaal tegema, siis see oli, ma sõitsin linnaringi, mis on siin alla 20 kilometri, ma arvan. Jah, 19. Ja kui ma jõudsin koju, siis ma olin reaalselt nagu uuesti, nagu ma olin täiesti väsinud, põhimõtteliselt sama nagu sa... Siis, ma ei tea, 2 kuud ennem käisid 5-tunnisel trennil ja sa tegid seal mingid harjutusi ja sa olidki täitsa kastis. Ei, see oli karm ja see võttis nii kaua aega. Ja ma mäletan, kas see oli see aeg, kui me läksid, noh, nii-öelda sisenesime mononukleoosi, kui me sõitsime seda Viljandi gritti. Ja... See oligi see, kus me saime aru, et midagi on viltu. Ja siis oligi see, et noh, kõrgemägi, eks ole, mitu ringi sõita. Ja ma ei tea, mitmes ring, see oli 3., 4., 5. ring. Ma lihtsalt jäin seal üleval seis, ma tulin ratta sellest maha. Ma ei jaksanud sõita nagu. Ja nagu täiesti võimatu oli, siis ma mäletan. Ja boss Riho oli nii kättas, et miks meie poisid... Meie mõlema peal üsna, jah. Ja, et miks poisid korret ei sõida ära. Aga ei, endal oli ka nagu väga kummaline. Noh, Toome mõtsa ei oska arvata, mis asi see on. Seda, et see ei ole nagu, vaata, kus sul on... Mul oli ka see täpselt seal, see, noh, sama võistluselt, aga see juhtuski niimoodi, et mingi hetk nagu oli okei ja siis ühel hetkel lihtsalt saigi kõik jõud, see nagu korraga otsa. Mm. See oli kummaline. Ja see oligi, et see oli täiesti seletamatu või ebaloogiline, kuidas see nagu niimoodi on. Et, või, sest kui sa oled mingi külmetus või asi, vaad, siis sa tunned seda, aga mononukleoosi sa ei tunne otseselt peale sellega, et sa tunned kentsel kangiga. Vaata. Mm-hmm. Ja siis sa lähedki kuidagi nii sujuvalt sinna sisse ka võibolla, et sa ei saagi aru, et midagi nagu nii mäda on või et mis toimub. Aga ei, see oli ka huvitav kogemus. Ja. Ma ei tea, kas seda saab mitu korda ka saada või? Mina olen seda mitu korda saanud. Oleda. Mul on ta jah, selles mõttes selle nii-öelda selle viiruse tekitaja siis, mis on siis Epstein-Barr, mis on tegelikult üsna aruldan, et seda ei juhtu tavaliselt, aga mul on see olnud korduvalt ja selles mõttes kõik korrad üsna vastikult. Et teine kord ei ole midagi paremat või midagi sellist? Ei, et... Millal sul uuesti järgmine kord oli? Mitu korda sul on... 2 korda on kindlasti olnud. 2 korda on nõnda olnud, kus on see siis nii-öelda reaalselt mul ära diagnoositud. Aga jah, ühesõnaga see ongi natuke see, et peale seda teist korda, et siis ma tegelikult mingid märke oskan lugeda, kui ma peaksin midagi teistmoodi tegema või kuidagi rahulikumalt asju võtma. Et mis siis, märgid on?
seal on mingid märgid selles mõttes, ma isegi ei tea, kas ma oskan neid sõnadesse panna, aga seal on selles mõttes pigem siuksed, kus tunned, et midagi ei ole enam väga okei ja siis sa, seal ongi nagu, kui see asi hakkab enam-vähem sinna suunas tüürima, et siis ongi nagu minu jaoks ainuke lahendus ongi see, et nagu täielik põhimõtteliselt tavalisele elule või täielik käsipidur peale, et sa peadki mingi aeg nagu täiesti kas sisuliselt nagu niisama olema ja puhkama ja magama ja kõike üks asjadega. Jaa, yeah. Ei no. Et siis yeah. Sa nagu mingis mõttes, et võibolla ta on mingil kujul nagu aktiivne, aga sa suudad vähemalt selle nagu ära ohjata, et ta ei lähe nagu hullemaks ja siis sa saad sellest nagu kiiremini välja. Mm. Aga mul on ta jah, nii-öelda, ma ei nakka selles mõttes või mul ta ei ole nagu selles formaadis enam, et ma kogu aeg igakord nakataks kedagi sellega nüüd. Mm. Aga nii-öelda see viirus on kuskil nagu kehasse jäänud ja siis ta aegajalt mingites olukordades ongi, ma ei kujuta, et stressi olukorrad, sellised väga pingelised olukorrad, mis sul võivad noh, mingi pikema perioodi jooksul nagu tekida, et siis ta võib uuesti kuskilt välja hüpata. Okei, et see on nagu herpes, et see on veres nagu või? Jah. Siis on mul ka ju, ei või? Kui ma olen läbi võtanud seda? No selles mõttes suld on nagu ilmselt sellel kujul olemas, et nii-öelda läbipõetud kujul, sest üldjuhul ta ei lähe nagu teist korda tegelikult, ma räägin, et see on üsna aruldane, et ta teist korda läheks aktiivseks. Okay. Sest viimati, kui ma olin Saksamaal, käisin arsti juures, siis ma sattusin sellise arsti juurde, kellele ma tundsin ka, et mul on nagu imelik, siis ma palusin teha nii-öelda seda mononukleoosi testi, sest seda nagu tavalisest vereproovist ei näe, et selle jaoks ongi spetsiaalne test. Mm-hmm. Ja siis ta küsis ka, et miks arvad, et sa peaksid seda tegema, siis ma ütlesin talle, et mul on nagu olnud see ja see tunne on nagu sarnane, et äkki on. Ja siis arst ütles mulle niimoodi, et aga seda ei saa ju mitu korda saada. Ja siis ma ütlesin, aga ma olen juba ennem nagu seda korda juba kaks korda põdend, et kus mul on nagu diagnoositud, et järelikult nagu saab vaata. Et siis sa oled kolm ikkagi? See kolmas kord ongi siuke, kus mul ei tehtud seda testi ja seda ma ei tea, okay. Aga jah, see kolmas kord oligi täpselt siuke, aga siis ma sain suht ikkagi õigel ajal nagu ise jaole. Aga tema ei teinud mul seda testi, sest ta keeldus ja sest ta ütles, et see ei ole nagu võimalik meditsiiniliselt. No jah, see on läheb selle teema juurde, nagu me üks päev rääkisime, kui jaa on Eestis elada ja kui pask on teistes riikides elada isegi nagu Saksamaa ja nagu isegi Norra näitel ma tõin võin tuua, et ei ole. Jah, neid sa oskad paremini nagu ette lugeda, kus sa reaalselt ise oled nagu, noh, mitte käinud, vaid kus sa oledki nagu mingi pikema perioodi olnud. Ma arvan, et see on ka tegelikult üks võlu, et ju inimesed ju täna reisivad nagu palju ja sa käidki kuskil, teed oma nädalasi või pooleteist, kahe nädalasi puhkuseid ja käid hotellis ja sa näed nagu kõike seda, mis sulle siis selle asja juures nagu näidatakse. Mm-hmm. Aga kui sa oled ikkagi kuskil pikemalt paigas, kus sa näed nagu päris elu või... Sa saad kõik probleemid tegelikult läbi. Kui sa pool aastat ütleme elad kuskil, sa saad põhimõtteliselt kõik probleemid nagu oma naha peal ära katsetatud. Jah, ma arvan küll, jah, et kui sa oledki nõnda, et... No siis me oleme ka sinuga näiteks ju ükskord, kui me Jaanist tagasi tulime, mis on ka tegelikult päris huvitav lugu, kui me tulime läbi Martinikki tagasi ja me olime ka hotellis, et... Lennuk ei lendanud otsa. Kui Jaanis oleks lennuk katki. Jah. Me olime ka ju tükka aega põhimõtteliselt oodati nii kaua, kui lennuk korda saab ja keegi ei oskanud öelda, kuna lennuk korda saab, me pidime tulema eestikateks koju. Jaa. See on tegelikult põnev lugu. Või noh, huvitav lugu. Jaa, see on üli hea lugu. Jah. Mis me tegimegi seal? See on üli hea lugu sellepärast, et ma mäletan... Hakkame rääkima. Nii. Tulime Martiniiki ja juba ka kriitiliselt lähedale tuli sellepärast, et me tulime Martiniiki, siis ja üks öö olime Martiniiki, see järgmine päev saime lennata, eks ole? Jah, aga oligi, me olime tegelikult seal Guyanis ka, meil olid lennupiletid nagu olemas, selles mõttes meie reisiplaan oli nagu okei, et ma arvan, et nädalene eestikeid nagu kohal on tegelikult. Mm-hmm. Aga läkski, lennuk läks katki, seda hakati Guyanis nii-öelda remontima ja keegi ei teadnudki, et kuna see nagu korda saab. See oligi nagu täiesti see, et põhimõtteliselt me saimegi siuksid nagu vastuseid, et võibolla on homme korras, võibolla on üle homme korras, võibolla on, ma ei tea, nädala pärast korras, võibolla on kahe nädala pärast korras. Mm. Et see oligi nagu täitsa siuk olukord ja siis
me tegelikult mitu päeva olime nii-öelda paigas seal ja reaalselt ootasimegi siis, et millal see päev siis tuleb, kui lennuk korda saab. Siis tekkis mingi selline variant, et kuidagi saaks lennata tegelikult jah, läbi Martinique, et me lendame Guyanist Martinique ja siis sealt Prantsusmaale. Ja me muidugi meil oli vaja koju tulla ja siis me kasutasimegi nii-öelda seda võimalust. Ja siis oligi meil ühe Martinique'il, siis me lendasime Paris-Orly või mis selle lennujaama. Ja kas me seal pidime ka olema ühe minu arust või? Sest et see oli üli pikk reis. Ei, me ei olnud seal, ma arvan. Aga mul on selline lugu meeles, et või selline situatsioon, et me olime kahe vahel kas võtta mingit hotelli või mitte. Aga see oligi juba selles teises Charles de Gaulle'i lennujaamas, kuhu me läksime selles mõttes, me läksime sinna ära. Okei. Okay. Sest Orlist võibolla täna saab Eestis. See on siselennud, jah. Too aeg ei saanud. Et me läksime sinna ilmselt bussiga ikkagi ära ja siis meil võis, jah. Või noh, tegelikult meil oli kõigepealt ikkagi veel lennujaama jõudu, sest meil ei olnud sealt edasi sõidu piletit enam. Klubi saatiski meid selles mõttes nagu Pariisi. Mm-hmm. Meil olid piletid olemas. Mm-hmm. Sest need piletid, mis meid koju pidid tooma, need nii-öelda olid selleks ajaks kehtetud, sest see lennuk oli katki. Okei, aga siis oligi see, et me mõtlesime, mis pileteid osta lihtsalt, kas võtta odavamad või kallimad. Mingi sükka vahe oli mingi teema. Seal ei olnudki väga odavaid piletid. Seal oli tegelikult väga vähe võimalus üldse too aeg, kuidas isegi sealt koju saada. Ja see mingi 400 eurot tekki maksime. Mm-hmm. Ma arvan, et see oli mingi sükka suurus järk, et minust me panime ikka suht palgad jahedaks seal mitme kui palga. Ei, päris nii hulle öelda, aga selles mõttes me panime ikka jah. Meie jaoks oli üsna nagu kallis projekt, meil olid ju rattad veel ja ainult reisi ja piletid. Me kõigepealt läksimegi lennujaama, ostsime piletid omale, aga me ei saanud samaks päevaks piletid, sest ei olnud olemas lihtsalt. Või olid samaks päevaks äkki mingid äriklassi piletid veel pakkuda, mille hind oli ilmselt mingi, ma ei tea, 800 eurot võibolla või no mida iganes. Ja ma mäletan midagi, ma mõtlesin, aga ma mäletan, mis meil oli mingi, sa ütlesid, et mõtlesin, ma maksan rohkem ja ma tahan rohkem, ma tahtsin seda kiiremat varianti saada, siis ma mõtlesin oma eestikate peale nii väga, et teha. Sina tahtsid, ma arvan, et see kiiremat varianti ei tahtnud, ma arvan, et sul isegi ei olnud nii palju raha, et kiirem variant võtta. Aga sa tahtsid hotelli minna. Hotelli värk oli, jah. Ja ma ütlesin, et ei ole mõtet minna. Sest hotellinnad olid ka too kord kallid, kui sa mäletad, sest samal ajal, seda öeldi meile lennujaamas, sest samal ajal toimus mingi konverents. Ja mul on mingi 130 eurot ja mingi sükk asi meeles nagu. Ma ei mäleta numbrit, aga ühesõnaga hotellid olid ka kõvasti kallimad kui muidu, sest need olid nagu suht täispuugitud kõik, sest mingi üritus oli peal ja siis need üksikud asjad, mis seal pakkud olid, siis nendest küsiti ka nagu rohkem raha kui tavaliselt. Ja aga sina tahtsid hotelli minna, mina ei tahtnud. Aga me ei läinud lõpuks ikkagi ja siis me jõudsime kohale ja suhteliselt otsa jääme Tallinnasse, siis too aeg vast oli Jüris või kus need olid? Ja me olime selles mõttes öö lennujaamas ja siis järgmine päev olid Jüris või kus või olid Viimsis või? Oligi äkki Jüris ja Viimsis eraldi ühes kohas ja äkki see oli teises kohas. Aga ma tean seda, et ma sain eestikatel medali hõbeda, siis Timo Järet võitis ja Martin Laas oli kolmas minu arust. Ehk siis ikkagi hea looga lõpp oli. Ei, selles mõttes jah, et sina said sealt suht selle kätte, mis sa tahtsid ilmselt lõpuks peale isegi seda rasket teekonda. See ongi täitsa pekis, jah, siuksed asjad ei olegi enam meeles nagu, et mingid siuksed, sest jah, too moment ongi see ikka kõradi suur stress, et kas sa saad kohale ooja tähtsamaks võistudeks või ei saa põhimõtteliselt. No sul oli eriti ilmselt jah see, et soo jaoks oli nagu väga, noh, ilmselt too moment palju tähtsam kui minu jaoks nagu. Aga me jõudsimegi täitsa, ma mäletan, et meid veel post tuli võttis meid lennujaamast peale ja me läksime otse rada läbi sõitma. Me tulimegi lennukist, me olime eelmine lennujaamas maganud. Selles mõttes ja ma ei tea siis ennem seda veel mingi, kui pikad need üle Atlandi lennud sealt olid, need olid mingi 8-9 tundi. Ikka pikk. Ja Martinique'is oli üli ja ma mäletan, seal mul oli äkki veel Instas on äkki pilt või mingist kuradi basseinist. Seal oli üli mõnus. Teema hakkaski sellest, jah, me rääkisimegi, et sa peaksid kuskil elama, siis ma tegelikult
jah, miks ma seda juttu üldse alustasin, oligi see täpselt, et kui me oleks Martiniikil käinud, me oleks seal hotellis, meil olekski Martiniikist nagu see mälestus. Yeah, just, just. Ja, et siis sa näed käinud seda glamuurset hotelli elu, kus sa saad käia uhkes basseinis ja sulle tuuakse süüa. Ja yeah. Tegelikult ju, no, tegelikult seal see päris elu oli nagu üsna, üsna huvitav ikkagi. Nii. Jah, ja ei täpselt ja kõvasti teissugune kui seal hotellis sees või ja, ümber. Või samamoodi, siis kui sa oled Saksamaale ka, siis tundub üli lahe kiirteed on Porschesi täis ja ma ei tea, mis teise auto siis oleks ole ja tundub nagu okei, okei koht, aga siis mingid asjad, nagu sa räägid, on väga liiga konservatiivsed ja neid no, tõtta. Meie jaoks nagu, ilmselt eestlase jaoks nagu keerulised, et... Elu aldamine on nagu keerulisem, mulle tundub. See on päris karm. Või noh, selles mõttes ongi, õpid ja siis saadki aru, et ma olen ikka täiega aru saanud sellest, et Eesti on ikka hea koht, kus elada. Et olen võrdanud mitme riigiga tänaseks ja isegi jah, mõtlen Norraga siukse hea olu riigiga. Ei ole nagu nii palju eeliseid Eesti ees nagu. Meil midagi ei ole tegelikult, mina ei ütleks Eesti. Ma arvan, et nende kohtadega tekibki see, et kindlasti seal on nagu mingid eelised ka või nii-öelda mingid plussid ikkagi. Ai, aga neid on järelikult vähem kui seda nii-öelda miinuspoolt, et no just, lõppkokkuvõttes ei tõmba sinna. Selles mõttes, et norrakad ei peaks kõik Eestis elama tulema, kui sa võtad kõik arvesse, et noh, jah, sa võtad seda ka võtma arvesse, et mingi sõbrad on siin, eks ole, kõik see edasi, aga jah, isegi, aga kui ma näiteks räägin põhimõtteliselt kultuurist või nagu mingis juksid asjad kas või nagu, et seda on nii palju vajaka mingis Norras näiteks minu arvates nagu või noh, vähemalt see kogemus, mis mul oli, aga see on ka jälle vaata, et igal inimesel on oma kogemus, et ma olin ka nüüd nagu selle pandeemia ajal nii-öelda, et see on ka nii palju teine kogemus ikkagi tegelikult. See on kindlasti jälle selles mõttes mingi teine vorm sellest nii-öelda tavalisest elust. Jah, et siis ongi raske. Aga mis sa teinud oled siis? Räägi kuulajatele ka peale rattaspordi lõppemist. Peale rattaspordi lõppemist. Kas ma oleksin Tartus tööle? Kas oleksid vanglas uuesti või? Ma korra olin vanglas ka uuesti. Aga kuidas seal uuesti olla oli? Selles mõttes need inimesed, kelle pärast me oleme seal, need olid üldiselt samad, endiselt. Ja selles mõttes teist korda oli mingis mõttes nagu lihtne minna, et seda nii palju siit asju juba teadsid või ei pidanud enam kõige pärast nii palju muretsema. Mm. Aga ma ei olnud seal pikalt teist korda samamoodi, et ma olingi korraks. Kuigi algul ma läksin ikkagi selle mõttega, et äkki ma jään nagu pikemaks. Mm. Aga... Siis mul tekis Tartusse ühte rattapoodi variant tööle saada ja siis ma lõpuks otsustasin nagu selle kasuks. Specialise pood Tartus, jah. Jah, okei, okay, jah. Ja kus ma olin tegelikult päris isegi, ma arvan, et 3 aastat tekiva. Korralik. Saataksid edasi, läksidki siis Saksamaale või? Ja mingi aeg ma saingi aru, et põhimõtteliselt see töö, mis ma tegin seal või siis, jah, tolles poes, et see oli ka nagu tore aeg, aga ma saingi aru, et sealt kuskile, noh, see ongi nagu lagi või see ongi selles mõttes, et sa võid seda tööd ilmselt nagu võibolla 20 aastat ka teha samamoodi ja samas kohas, aga see on nagu minu jaoks motiveeriv, et siis ma hakkasin jah otsimagi ja ma vist isegi hakkasingi täitsa niimoodi otsima, et ma tahtsin kuskile välismaale nagu minna. Mm. Ma ei tea miks, aga jah, millega pärast tahtsin. Ja siis mul tekiski see Saksamaa variant. Korrateki rattatehas, jah. Kuhu ma ka tegelikult algul läksin suht nii, et mul ei olnud... Käetaskus? No mul ei olnud selles mõttes, ma isegi teanud, mida ma seal täpselt tegema hakkan. Mm. Ma läksin alguses sinna, mul oli selles mõttes omanikega nagu põhimõtteliselt jah, et tule, et tore ja siis vaatame. Ja siis ma, jah, põhimõtteliselt ma sain esimeseks aastaks nii-öelda... suht kohe ma sain kvaliteedi juhi koha, mis on tegelikult nagu meie mõistis nagu üsna, noh, Eestis ma arvan, ma ei saaks kuskile kvaliteedi juhina tegelikult täna niimoodi tööle. Mm. Võibolla okei, kuskile rattaga seotud kohta saaksin, aga too moment neid meil väga ei olnud. Ja jah, ühesõnaga siis ma olin seal aasta aega kvaliteedi juht, aga see töö
kaotas selles mõttes minu jaoks nagu mõtte mingi aeg, sest ma ei saanud päris neid asju teha, mis ma oleks tahtnud seal teha või mis minu nägemus nagu sellest... Sa sai saanud seda kvaliteeti tagada enam? Jah, ma ei saanudki seda selles mõttes nõnda tagada, nagu mina oleks tahtnud, et see peaks siis olema. Mm-hmm. Et siis ma lihtsalt tulingi töölt ära ja seal tegelikult selle perioodi lõpus oligi mul see vahetult enne töölt ära tulekud, siis mul oligi see teine mononukleosi strike põhimõtteliselt, et kus ma vaatasin, et okei, et ilmselt siis kogu see jauramine seal, eriti veel siis üks asjade pärast, mis ei muuda lõpuks midagi, et ei ole nagu tervisele ka väga kasulik ja ma tulingi lihtsalt nagu Eestis ära, et ma tulin ise töölt ära. Yeah. Ja siis, mis edasi? Siis ma olingi mõned kuud Eestis. Vahepeal käisin veel seal Mikku klubi juures nii-öelda mehaanikuna mingid asju tegemas. Iisraelis, jah? Mitte Iisraelis, Hispaanias, aga see oli siis Iisraeli meeskonna juures. Yeah. Aga siis mul oli jälle tegelikult, ma ei saanud oma tervist nagu päris kord, et ma olingi kogu aeg siuke, ilmselt mul oli sellest ikkagi see mingi mononukleoosi asi sees, et ühesõnaga ma ei olnud nagu päris okei veel tegelikult too moment. Et siis ma tulin uuesti sealt ikkagi koju ja siis ma olin veel vist natuke aega Eestis ja siis mind põhimõtteliselt kutsuti Saksamaale nagu uuesti tagasi samasse firmasse, kus ma enne olin. Mm-hmm. Ja siis tegid veits veel seal ja vaatsid, et kaks korda sama asi. Tegelikult teine kord ma isegi ütleks, et see töö oli kindlasti nagu sobivam, mis see meeldis mulle rohkem. Et mis töö oli siis? Siis ma olin tootejuht, et põhimõtteliselt siis nagu minu töö oli see, et millised need rattad lõpuks on, mida me müüme, et mis jupid seal küljes on ja kogu, ma ei tea, tarnijatega suhtlus, hindade läbirääkimised, selles mõttes üsna mitmekülgne ja huvitav, aga mis seal tekiski täpselt see miinuspool, et meil oli firmas põhimõtteliselt sama töö peal nagu kaks inimest, et mina ja üks poolakas veel ja meie töö maht läks nagu nii suureks, et no, seda pole nagu võimalik enam niimoodi teha, et sa ise tegelikult sellega võiksid rahul olla, kui need asjad nagu valmis saavad, et see tegidki selle arvuti taga mingis mõttes nagu liinitööd, et lihtsalt asjad valmis saaksid. Mm. Ja noh, täpselt see, mingis mõttes see lõppkokkuvõttes sama error nagu siis selle kvaliteedi juhi koha peal, et mingi, et saadki aru, et sa tegelikult ei tee neid asju, mida sa, või sa ei tee neid asju nagu niimoodi, nagu sa tahaksid teha. Mm. Et sa teed asjad valmis ja sa saad kuu lõpus oma palga, aga see ei ole nagu see motivaator, mis... Jah. Sinu hingele see pai ei teinud. Absoluutselt ei teinud ja see läkski jah, selles mõttes ka ajaga mingis mõttes järjest hullemaks ja siis tuli veel jah, kõik see mingis mõttes see korona asi, kus kodus käimine oli keeruline, et jah, ma arvan, et mitu asja nagu kokku ja siis ka tunduski täpselt see, et on vist mõistlik nagu midagi muud teha. Ja tänaseks saamegi rõõmustada selle üle, et sa oled oma talendi Eestisse toonud, Eestimaisse rattatootja Ampleri juurde. Kuidas siis startupis või siukses modernses firmas töötad on võrreldes? Konservatiivse Saksa firmaga. Jah, just. Või võrreldes vanglaga. Jah. Ma arvangi, et kui ma nagu seda nii-öelda kahte viimast töökohta või firmat nagu võrdlen, siis jah, tegelikult ongi nii, et see Saksama töökoht on nii-öelda skaala kuskil ühes otsas ja Ampler on tegelikult minu mõistes nagu täiesti nagu teises otsas, et ma täna päriselt näen, et inimesed tahavadki nagu asju hästi teha. Mm-hmm. Selge see, et lõppkokkuvõttes ka, et kindlasti see on ju ikkagi äri, et tahetakse teenida ka. Aga see ei ole ikkagi kõige suurem motivaator inimestele, et lihtsalt hästi palju müüa ja hästi palju teha, et päriselt nagu sa näedki, et tahetakse asju hästi teha. Mm. Või vähemalt, mitte isegi hästi, vaid tahetakse teha nii hästi, kui inimesed oskavad teha. Et igast inimesest ikkagi, igast positsioonist see nii-öelda maksimum siis selles mõttes kätte saada, et iga üks teekski asju maksimumi lähedal vähemalt.
Mm. Mis sinu see ametinimetus oli Kamperis on? Eesti keeles on ta siis varuosade tootejuht. Et siis sina vastutad selle üle, mis jupid on Ampleri ratastel peal? Ei, mina selle eest ei vastuta. Mina tegelen pigem sellega, et ühesõnaga kõik see varuosade poole haldamine nii-öelda, see, mis asjad meil, ühesõnaga keegi teine paneb need rataste külge või siis sükki inimene, kes teeb sellist tööd, nagu ma varem tegin. Mm-hmm. Ja siis minu ülesanne on täna nende juppide haldus põhimõtteliselt, mis on sinna külge keegi mõelnud. No, okay, et need jah. Oleksid nii-öelda varuosadena või siis jah, garantii või mille iganes jaoks saadaval. Palju Ampleril mudeleid on üldse? Meil on täpselt 3 mudelit praegu. Siis selles mõttes see tundub väga lihtne ju 3 lettere. Palju seal juppe ikka on või seleta mulle? See ei ole tegelikult... No kas ta on lihtne? Jah. No sul on ju käiguvahetajad ja pidurid 2-3 lettere. Teed on palju, mudeli. Kuna need on ka ju... Need ei ole selles mõttes täna enam ikkagi nagu tavalised jalgratad, vaid nad on elektriratad, siis seal on ka palju elektroonikat tegelikult. Okei. Ja ma arvan, et täna üldse... Kui sa võtad kogu rattatööstuse ja teades seda kriisi, mis seal praegu valitseb nii-öelda nende juppide kättesaamisega, et siis ise kui sul oleks üks mudel, sul oleks ilmselt nagu keeruline, et seda asja tegelikult nagu hallata. Yeah. Aga jah, selles mõttes on ta jah, 3 mudelit on kõvasti lihtsam kui see, mis ma nii-öelda Saksamaal pidin tegema. Saab panna üht nagu fookust rohkem, selles mõttes on parem, on ju, et sa ei pea... Ja nagu... Saksamaal mul oli põhimõtteliselt nõnda, et minu fookus oli kuskil vist viimane aasta 200 plus mudelit oli, mille peal mul pidi fookus olema või mis ma pidin valmis tegema selles mõttes, et... Ja reits vahe, ja no seal ongi reaalselt mingi downhilli ratast kuni maante ja gravel rattane, on ju. No elektriratta, et kõik, ühesõnaga kõik ratted, mis sa suudad välja mõelda, kõik on olemas ja siis nendest on veel sisuliselt, jah, ma ei tea. Põhimõtteliselt samast rattest on mingi 3 või 4 või 5 mõnest rattest versiooni veel ja jah. Mm. Et, ei noh, jah, aga nüüd on siis, jah, mõnus, oled Eestis tagasi ja elu on nagu lill. Ja elu on nagu lill, ma arvan. Siis on hea, ma arvan, et me olemegi jõudnud tänasesse päeva välja selle jutuga. Kas sul on veel Eesti rahvale midagi öelda? Ei, ma ei usu, et mul Eesti rahvale midagi öelda. Ma arvan, et me ütlesime enam-vähem ära. Ja. Siit rahvast saabki teha nagu enda välja nopped meie jutust, et mida enda jaoks tähtsaks pidada. Mida uskuda ja mitte. Kuule, aga aitäh siis külla tulemast, Rigo, ja väga meeldiv episood oli. No loodame. Nägemist. Nägemist. Aitäh, et sa kuulasid ära episoodi. Ja nagu episoodi alguses siis mainitud Patreon. Ma loodan teile mõnusat talve algust, adventi aeg, kõik jutud. Hoidke siis ikka vibud pinges, tehke trenni, olge asjalikud ja kohtume järgmine nädal.